Καλησπέρα σε όλους. Αλλό και τριζαλό. Παιδιά, σήμερα στριμάρω και στα 3. Και στο τρόπο και στο YouTube και στο Kick. Στριμάρω, παιδιά, σήμερα και στα 3. Όποιος θέλει πάει όπου θέλει. Ναι, σου λέει μου καλά είμαι, ωραία, καλά είμαι. Έχουν πέσει πολλές δουλειές τελευταία και έχω ξενερώσει, αλλά καλά είμαι. Καλά είμαι, ρε παιδιά. Α, ναι, μου ήρθε και η ιδέα του καλοκαιριού. Τι όμορφα. Που καίγαμε τα πολλά τα αρκουδίσια. Ναι, με το σπίτι όλα καλά. Γεια σου Κυπερίνο. Γεια σου Ηλία Μπουστάκη. Ναι, όλα καλά από το σπίτι, παιδιά. Όλα καλά. Όλα καλά θα μας πάνε. Καραταγέρα. Γιατί στο Δαφνί θα μας πάνε. Λοιπόν, σε ποιο level τερματίζει το Starfield? Το Starfield δεν έχει level που τερματίζει. Λένε ότι το level που τερματίζει είναι το level 1000. Οπότε καταλαβαίνεις ότι όσο και να παίζεις, συνεχίζεις να παίζεις. Έχει τον ατελείωτο. Γεια σας και από κοντά. Το παιχνίδι έχει τον ατελείωτο. Δηλαδή, παίζεις όσο θες θα παίζεις, του βγάζεις την πίστη και τελείωσε το θέμα. Απλό. Ναι, λένε ότι λένε ότι γενικώς ότι το game ότι δεν έχει level cap. Το παιχνίδι δεν έχει, παιδιά, level cap, από ό,τι καταλαβαίνω. Δηλαδή παίζεις και ανεβαίνεις level. Βέβαια όμως, να πούμε το πάρα πολύ το σημαντικό, το παιχνίδι έχει και new game plus. Όπου άμα κάνεις το New Game Plus, βρίσκεις καινούριους χαρακτήρες και κάποιες νέες δυνάμεις επιπλέον και αυτά. Οπότε σκέψου, δεν φτάνει που το παιχνίδι που τελειώνει έχει τον ατελείωτο, έχει και new Game Plus, τα οποία τα κάνεις και πολλαπλές φορές, όπως έκανες και με τα Souls. Ναι, κυρίες και κύριοι. Ναι. Έχεις COVID, Νασούλη μου γλυκέ, περαστικά να γίνεις καλά γρήγορα. Ρε γαμώ τον COVID μου μέσα. Πώς είναι δυνατόν αυτό, ρε πούστη μου, τόσα χρόνια και να έχουμε ακόμα COVID? Αμάν, μας έχει πρίξει τα ούμπαλα. Ευχαριστώ Ηλία Μπουστάκη, καλέ μου φιλέ. Τι εννοείς ότι είναι και στο Xbox? Είναι και στο Xbox τόσα level, τι εννοείς? Το Starfield δεν τερματίζει σε New Game Plus, είναι τεράστια, παιδιά. Όμως να σου πω κάτι. Θυμάστε το Baldur's Gate 3 που παίζαμε τις πρόλες και που κάθισα και έκανα και ένα stream επιπλέον? Παιδιά, το Baldur's Gate 3 είναι επίσης γιγαντιαίο παιχνίδι. Με πολλές επιλογές και πάρα πολλά. Άστα. Δηλαδή, ώσπου να ποθάνω χτύπα ξύλο, έχω να παίζω games τα οποία έχουν τον ατελείωτο. Παναγία μου. Ποιο new class? Τι εννοείς το new class? Ευχαριστώ την gamer. Εν τω μεταξύ, παιδιά, κάθισα και έκανα την επένδυση και για μέχρι τις 13 Οκτώβρη θα στριμάρουμε, παιδιά, σε όλα. Θα στριμάρουμε και στο τρόπο, θα στριμάρουμε και στο YouTube και θα στριμάρουμε και στο Kick, γιατί με το Kick, παιδιά, μου στείλανε πάλι απάντηση από την EEP ότι ακόμα δεν ξέρουν τίποτα. Ότι δεν έχει γίνει ακόμα τίποτα. Και έχω στεναχωρηθεί γιατί, εντάξει, μας έχουν επιδείξει λίγο. Εγώ θα στριμάρω και στα 3. Όποιος θέλει μπαίνει σε όποιο θέλει. Από τα 3 και τελείωσε το θέμα.
Ναι, έχουμε αύριο το Nintendo Direct. Θέλετε να το κάνω ένα live το απόγευμα? Παιδιά, εγώ λέω να το κάνω live. Ναι, παιδιά, λέω αύριο αυτό να καθίσω και να το κάνω live. Λέτε αύριο, παιδιά, η Nintendo να δείξει το Switch 2. Παιδιά, λέτε. Παιδιά, είναι πολύ πιθανό αυτό. Αν αξίζει το κάθε land σε κάθε πλανήτη για εξερεύνηση, ναι, διότι πάντα βρίσκεις κάτι το καινούριο, είτε από θέμα loot, είτε από θέμα story, είτε κάποιο quest, είτε κάτι άλλο. Αξίζει. Δεν ξέρω, εγώ χάνομαι στο Starfield, στα αλήθεια, αλλά όταν κάνουμε τα stream μαζί, συνήθως κάθομαι και κάνω τα main quest κουλουπού, ή τα quest από τα faction. Σήμερα θα καθίσουμε να κάνουμε ένα faction quest για να δω εάν πάρουμε ένα νέο σκάφος. Starfield είναι έρωτος στο game, αλλά και το Baldur's στην Gamer, κοίτα να δεις μήπως πάρεις και το Baldur's Gate 3, επειδή και αυτό είναι φανταστικό. Αλλά παιδιά, θα έχουμε Assassin's Creed Mirage στις 5 Οκτωβρίου, θα έχουμε το Lies of PP. Το Σαββατοκύριακο θα έχω ολοκέντριο Game Bunker, να χεστεί το κοκαλάκι μας ανάποδα. Απλώς περιμένω να επιστρέψει και ο Χρόνης, γιατί του Χρόνη του αρέσουν πάρα πολλά αυτά. Ο οποίος είναι στο χωριό του και μου λέει ότι επιστρέφει στις 16. 16 πέφτει Σάββατο, οπότε ρε παιδιά, τουλάχιστον να είναι εδώ και ο Χρόνης. Για να δω τι μου έχει γράψει το δεύτερο μήνυμα. Πρώτα ο Θεός μου λέει, αδερφέ, στις 16. Εγώ ούτως ή άλλως νομίζω ότι το Σάββατο βράδυ θα καθίσω και θα κάνω live το horror game, το ολοκένουργιο το οποίο έχω. Να χεστούμε. Παιδιά, πάλι κάνει ζέστη. Μας είχε γαμίσει με κρύα και πάλι κάνει ζέστη. Είναι απίστευτο. Απίστευτο. Λοιπόν, και αυτά, παιδιά. Οπότε, παιδιά, θα είμαι και στα 3. Σε όλες τις μεγάλες τις κυκλοφορίες που θα βγουν, θα στριμάρω και στα 3. Και σε εκεί και σε Trovo και σε YouTube. Τουλάχιστον ώσπου να δούμε και να περιμένουμε το τι θα γίνει με το Kick. Αλλά εγώ μένω στο Kick, διότι το Kick υποτίθεται ότι θα κάνει κάτι νέα πατέντα. Υποτίθεται ότι το Kick ότι θα ξεκινήσει να σε πληρώνει. Μου έχει στείλει μήνυμα στο Facebook. Εγώ δεν είδα κανένα μήνυμα στο Facebook, John Κάρα, δεν είδα τίποτα. Σε έχω φίλο ρε Τζον. Τζον, πώς λέγεσαι στο φουμπού? Πες μου λίγο, Τζον. Τζον Κάρα, πες μου πως... Ναι, Τζον Καραμανόλης. Λοιπόν, ωραία, κάτσε λίγο να σε βρω, γιατί έχω ένα θέμα. Επειδή μου στέλνουν ένα σωρό κόσμος μηνύματα για να τους μιλήσω, μου κολλάει του Facebook το τέτοιο. Λοιπόν, Τζον Καραμανόλης. Είσαι Τζον Καραμανόλης που δουλεύει στο Ρέθυμνο? Αυτός είσαι ή είσαι αυτός που ζει στον Πειραιά? Ή βλέπω έναν ο οποίος είναι στην Κρήτη και ένας ο οποίος είναι στον Πειραιά. Ποιος από τους δύο είσαι? Έλα βρε, σε έκανα friend, έλα. Σε έστειλα το friend request. Ρε εσύ, είσαι ολόιδιος. Είσαι ολόιδιος με έναν από τους κριτές του Masterchef. Ο κοντός, ο Μουσάτος, πώς λέγεται αυτός? Είσαι ρε ίδιος. Ναι, θα βγεις. Μα έχει βγει ήδη σε retail για PS5, φίλε μου. Λοιπόν, όχι το...
Έλα μωρέ, πώς λέγεται αυτός ο κοντός, ο μουσάτος, έλα μωρέ, Κάτσε, να το βρω. Κριτές, είσαι ίδιος με τον Λεωνίδα τον Κουτσόπουλο. Είσαι ίδιος. Ντέτσο, τι κάνεις? Πιο ωραίος είμαι, Ηλία, με αδικείς. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Εγώ το Metal Gear το Revengeance στο πουλάω. Απλώς είναι και το εξής, ότι πρέπει να υπολογίσω και τα μεταφορικά, έτσι. Οπότε, αν τα 15 τα κάνουμε 22, ότι πρέπει να ρίξω και τα μεταφορικά μέσα. Κάτσε, περίμενε λίγο, επειδή έχουμε το stream, θα σου στείλω... Γεια σου, Mike! Θα σου στείλω μετά μία φωτό με ό,τι PS3 game έχω. Μήπως θες και τίποτα άλλο, διότι νομίζω ότι κάποια θα τα θες. Απλά στο λέω. Να σου στείλω και τα υπόλοιπα, γιατί έχω και το Heavenly Sword. Δεν ξέρω αν σε ενδιαφέρει. Το οποίο το Heavenly Sword δεν ξέρω αν θα στο πουλήσω, επειδή αυτό είναι all time classic. Το Heavenly Sword. Δεν μπορώ να στο πουλήσω το Heavenly Sword, γιατί έχω ένα συναισθηματικό δεσμό με το game. Το Heavenly Sword ήταν ο λόγος που ήθελα να αγοράσω το PlayStation το 3 τότε. Οπότε μήπως θες και τίποτα άλλο, ρε παιδί μου, καταλαβες. Έχω και κάποιες ιαπωνικές εκδόσεις κάποιων παιχνιδιών, αλλά θα μου πεις να σου στείλω τις ιαπωνικές τις εκδόσεις. Έχω μέχρι και το J-Stars Victory VS, το οποίο είναι στα ιαπωνικά και είναι σφραγισμένο. Μήπως αυτό το πούλησε στο eBay της Ιαπωνίας. Τέλος πάντων. Έφαγες πρόστιμο από την αστυνομία για παράνομη παρακάλυψη από την παιδιά του δρόμου 200 ευρώ. Oh my god. Oh my god, φίλε. 200 euro. Ρε, 200 ευρώ πρόστιμο. Ο κόσμος είναι μπουρλός. Έχεις δίκιο, δεν μοιάζει με τον Κουτσόπουλο. Έχεις δίκιο, ναι. Sorry. Τι λέει Σκυπηρίδο? Με το Starfield, το controller. Με την Starfield κοντρολάρα πιάνεις, τους κόβεις την κολάρα. Έτσι φίλε, πολύ λιώσιμο να πέφτει. Λιώσιμο πολύ. Και να τους κόβετε το λιλί, λοιπόν.
Ευχαριστώ, Χρυσοβαλάντη, αγόρι μου. Λοιπόν, ξεκινάμε σε λίγο. Σήμερα μπείτε στο ξεκίνησα το stream από νωρίς, διότι παιδιά έχω μπλέξει με τις γραφειοκρατίες. Έχω μπλέξει με τις γραφειοκρατίες της Ελλάδος και έχω πάθει κοκομπλόκο, Τρέχω για δουλειές συνέχεια από εδώ και από εκεί με τις γραφειοκρατίες της Ελλάδος. Για μισέ τα. Και αύριο έχω να πάω στο ΙΚΑ. Έχω να πάω στο ΙΚΑ αύριο, δεν θέλω να πάω στο ΙΚΑ αύριο. Θα μου φάρε το μετούλι. Δεν θέλω. Δεν θέλω να πάω στο ΙΚΑ. I hate ΙΚΑ. Χρυσοβαλάντη, καλέ μου φίλε, έχω μία παμπάλαια ASRock AB350, δεν ξέρω τι στο διάλογο, τέλος πάντων. Έχω μία παμπάλαια ASRock, έτσι. Όταν σου λέω παμπάλαια, εννοώ παμπάλαια. Πιο παμπάλαια και από την αστιπάλαια. Λοιπόν. Holy shit. Και το θέμα ποιο είναι με τη motherboard την οποία έχω. Πρώτον, είχα κάνει και προχθές τη βολτούλα μου. Εγώ θέλω, αγόρι μου, εμένα η ευτυχία, άκουσε να δεις πως έχει. Ακούστε. Το μυστικό της ευτυχίας του Titan. Ξυπνάς άνετο το πρωί που λέει ο λόγος. Παραγγέλνεις τον καφέ σου από το αγαπημένο σου μαγαζί. Κάθεσαι. Πίνεις το καφέ σου, τρως το κρουασανάκι σου, κάνεις τις αρχικές της δουλειές στο PC, σηκώνεσαι μετά, κάνεις ως το μεσημέρι δουλειές του σπιτιού διάφορες και αυτά, μετά κάθεσαι, μαγειρεύεις ένα φαΐ, χλαπακώνεις, ντερλικώνεις καλά μετά, πέφτεις και ξαπλώνεις ας πούμε και το βράδυ κάνεις live. Λοιπόν. Θα μου πείτε Ηλία, ναι βρε γαϊδούρι όρθιο, αλλά άλλοι σηκώνονται από το πρωί και πάνε να δουλέψουν κολυπού. Ναι παιδιά, αυτό το έκανα επί 20 συναπτά έτη. Τώρα δεν με παίρνουν πια στις δουλειές λόγω ηλικίας, οπότε κάνω αυτό. Okay. Αυτό. Αλλά όχι παιδιά. Η αληθινή ευτυχία, παιδιά, η αληθινή ευτυχία είναι για τον άνθρωπο, δεν είναι οι σχέσεις, οι φιλίες είναι, αλλά μέχρι ενός βαθμού. Η απόλυτη ευτυχία για τον άνθρωπο είναι να κάνει ακριβώς αυτό το πράγμα που τον κάνει ευτυχισμένο και του αρέσει. Είτε είναι video games, είτε να βγαίνει όξο, είτε να κάνει οτιδήποτε άλλο. Οτιδήποτε το οποίο ίσως σε σένα να σου φέρεται μυστήριο και παράξενο, εάν τον άλλον τον κάνει ευτυχισμένο, αυτό είναι το μυστικό της ευτυχίας. Πώς άντεξα τόσα χρόνια? Δεν άντεξα. Στο τέλος η μέση μου κόπηκε στα δύο. Κόπηκε ή στα δύο. Κόπηκε στα δύο. Κόπηκε στα δύο. Στα δύο. Έπρεπε βασικά αυτή τη δουλειά να την είχα σταματήσει από καιρό, αλλά επειδή ήταν δύσκολο να βρω αλλού και πάλι, δεν. Όχι ήταν δύσκολο, ψέματα λέω. Απλώς ήμουνα ικανοποιημένος εκεί που ήμουνα για την ώρα και λέω κουβαλάω, φτιάχνω τις αποθήκες, έχω συνηθίσει τη δουλειά, έχω συνηθίσει τα προϊόντα, είμαι κομπλέ. Αλλά 24 Φλεβάρι του 2013 έφαγα λιλί.
Σκέψου ότι δούλευα στη δεύτερη μεγαλύτερη εταιρεία οδοντιατρικών στην Ελλάδα. Δούλευα στη δεύτερη μεγαλύτερη. Και παρόλο που δούλευα στη δεύτερη μεγαλύτερη εταιρεία οδοντιατρικών στην Ελλάδα, και πάλι οι τσιγκουνιές που κάνανε για εξοπλισμό κουβαλήματος ήταν το κάτι άλλο. Ήταν απίστευτο. Το iPhone και το Pro και το Pro Max ότι θα παίζουν games, ok. Μπράβο ρε, SD Gamer, μπράβο. Είχαμε μόνο 2 καροτσάκια. Δεν είχαμε παλετοφόρα. Και έπρεπε να φορτώνουμε το καροτσάκι ως απάνω και μετά να το ανεβάζουμε από σκάλες πριν να το βάλουμε μέσα στο ασανσέρ και να πάμε τα πράγματα απάνω στις αποθήκες. Αυτό. Και ουδέποτε είχε πει το αφεντικό ποτέ να σας πάρω, βρε παιδί μου, να πούμε σε κάποιον να μας φτιάξει μία ράμπα αυτοσχέδια και να την βάλουμε απάνω στις σκάλες, ρε παιδί μου, για να ανεβαίνει το καρότσι καλύτερα. Και δεν το έκανε αυτό ποτέ, λόγω της τσιγκουνιάς του. Λοιπόν, και επειδή γινότανε αυτό, στο τέλος η μέση μου έσπασε. Εν τω μεταξύ ήμουνα σχεδόν ο μοναδικός ο οποίος κουβαλούσε. Κανείς στην εταιρεία, παιδιά, κανείς δεν ήθελε να κατέβει κάτω και να βοηθήσει στο κουβάλιμα, κανείς. Όσοι ήταν στο γραφείο ήθελαν να κάθονται στο γραφείο, μην τους πεις να σηκωθούν. Άσε. Ό,τι λες RG το ίδιο και στο σούπερ μάρκετ, ναι, έτσι είναι. Τέλος πάντων. Πάμε να παίξουμε και να διασκεδάσουμε ο λίγον τι. Σηκώνανε τηλέφωνα, υποτίθεται ότι δουλεύανε στις ημέρες που δεν είχε δουλειά, ας πούμε. Γιατί εγώ πάντα στην αποθήκη είχα δουλειά 100%. Είχα πολλή δουλειά πάντοτε στην αποθήκη. Η δουλειά στην αποθήκη δεν σταματούσε ποτέ. Λοιπόν, αλλά τέλος πάντων, εντάξει. Παιδιά, στο τέλος, όχι μόνο αυτό, δεν μου σακατεύτηκε μόνο η μέση, αλλά το 2017 έφαγε πολύ δυνατό χτύπημα από την εξάντληση το ανοσοποιητικό μου σύστημα και δούλευα με 22% αιματοκρίτη. Και έπρεπε κανονικά εγώ να ήμουνα στο νοσοκομείο για να δούνε την κατάστασή μου και εγώ ήμουν εκεί και κουβαλούσα κανονικά. Και νόμιζα, ρε παιδί μου, ότι έφταιγε κάτι άλλο. Ότι ήμουνα πολύ εξαντλημένος κι αυτά. Αλλά είχα 22% Είχα 22% αιματοκρίτη, που σε έναν άντρα ο αιματοκρίτης πρέπει να είναι πάνω από το 50 ή κοντά στο 50. Λοιπόν, και δεν καταλάβανα γιατί, και να λέω γαμώτη μου γιατί νιστάζω και να έτσι να πέφτω έτσι δίχως να το καταλαβαίνω.
Και στο τέλος, ευτυχώς, είχα πάει σε έναν, αφού με απολύσανε και μετά από 5 μήνες πήγα καρδιολόγο, μου λέει, και κάνω εξετάσεις και μου λέει, βρε μαλάκα, εσύ, μου λέει, έχεις 22% αιματοκρίτη. Στο μικροβιολογικό εξεταστήριο είχαν βγάλει διάγνωση ότι έχω ανεμία. Και το βλέπει η αδερφή μου και παθαίνει κοπλόκο και μου λέει, πάμε στο νοσοκομείο όπως είμαστε. Και πάω στο νοσοκομείο, έμεινα εκεί για 1 εβδομάδα, full εξετάσεις στα πάντα, επειδή νόμιζαν ότι έχανα αίμα από κάπου από μέσα. Και τελικά είχε κλατάρει τόσο πολύ το ανοσοποιητικό μου σύστημα που ο σίδηρος ο οποίος είχε πάει flat. Και μου κάνουν ενδοφλέβιο, ένα φάρμακο σιδήρου και μετά να παίρνω χάπια σιδήρου επί 1 εξάμηνο και συνήλθα. Και συνήθα, παιδιά, που ακόμα ο σίδηρος μου δεν είναι στα υψηλά κανονικά επίπεδα των αντρών. Παίρνω συμπλήρωμα διατροφής με σίδηρο, ακόμα κανονικά παιδες. WLG, τα άκουσα τα νέα, φίλε μου, ναι. Λοιπόν, και το επόμενο καλοκαίρι παθαίνω ενδοκράνια εγκεφαλική υπέρταση, την οποία επίσης την είχα από πριν, αλλά ήμουν, παιδιά, ένα βήμα πριν να πάθω εγκεφαλικό. Είχα φρικτούς απέσιους πονοκεφάλους, σε σημείο που να με ξυπνάνε μέσα στο βράδυ κουλουπού. Πάω αυτό, πάλι στο νοσοκομείο, πάλι εξετάσεις. Είχε μαζευτεί τόσο πολύ εγκεφαλικό υγρό στον εγκέφαλο απάνω που το κεφάλι μου ήταν έτοιμο να κάνει pop. Έτσι. Και πάλι στο νοσοκομείο μέσα, πάλι να κάθομαι 1 εβδομάδα και μου κάνανε παρακέντηση από τη σπονδυλική μου στήλη να μου βγάλουν το επιπλέον εγκεφαλικό υγρό το οποίο είχα για να αποσυμφορηθεί ο εγκέφαλος. Λοιπόν, υδροκέφαλος, μπράβο, αυτό. Λοιπόν, αυτά, παιδιά. Και όλα αυτά μου συνέβησαν επειδή ήμουνα σε αυτή τη δουλειά για σχεδόν 20 χρόνια, η οποία μου κατέστρεψε όλο μου το σώμα και τη μέση και παραλίγο να μου καταστρέψει και το ανοσοποιητικό μου σύστημα και να πάθω και εγκεφαλικό. Αυτό, παιδιά μου. Τώρα όλα καλά. Αλλά μου το λένε όλοι, καρδιολόγοι, νευρολόγοι κουλουπού, μην ξαναπάς να ξανακουβαλείς και να κάνεις τέτοια δουλειά κλπ. Όλοι. Όχι θρόμβωση. Είχα ενδοκράνια εγκεφαλική υπέρταση. Την αιτία δεν την βρήκανε, ο εγκέφαλός μου είναι καλά, δεν έχει κανέναν όγκο. Ευτυχώς. Γιατί φοβόντουσαν ότι είχα όγκο. Λοιπόν. Και όλα καλά. Και το μόνο πράγμα με το οποίο παλεύω τώρα και που πρέπει να κοιτάξω είναι ο θηροειδής. Που τον προσέχω, παίρνω κάθε μέρα χάπια, αλλά πρέπει να πάω και να τον δω πάλι.
Ιδιοπαθής ενδοκράνεια ή πέραση. Αυτό, ναι, αυτό ελπίζω. Κοίταξε, μου δώσανε πολύ καλή αποζημίωση. Όχι. Από τη δουλειά μου, ένα πράγμα που τους παραδέχομαι, αν και το σώμα μου καταστράφηκε, μου δώσανε πολύ καλή αποζημίωση, παιδες. Πάρα πολύ καλή. Γιατί ήμουν εκεί τόσα χρόνια. Είχα πάει στο γεννηματά. Φόκος. Γεννηματά είχα πάει. Νοσοκομείο. Είχα πάει στο γεννηματά όταν είχα πάθει την υπέρταση στον εγκέφαλο και είχα πάει στο θηριάσιο όταν είχα πάει για το σίδηρο. Τώρα η δουλειά μου, καλέ μου, WLG είναι αυτό το οποίο κάνω, βέβαια ταυτοχρόνως ψάχνω να βρω και κάτι το οποίο που να είναι στο social media marketing, αλλά επειδή ακόμα είμαι παιδιά από τη μετακόμιση και ακόμα κάνω πράγματα και ακόμα δεν είναι μόνο τελικά παιδιά το ότι είχα να μεταφέρω τα πράγματα απάνω και να κάθε μέρα να κάθομαι και να τακτοποιώ κουλουπού. Είναι και το γεγονός ότι πρέπει να κάνω και τη χαρτούρα της χαρτούρας και τη γραφειοκρατία της γραφειοκρατίας για να διακόψω το ρεύμα από το κάτω σπίτι. Έπρεπε να πάω σε ΚΕΠ, να πάω από εδώ, να πάω από εκεί, να πάω στη ΔΕΗ, να κάνω 500 χαρτούρες. Και αύριο έχω να πάω ΙΚΑ για να ανανεώσω τα στοιχεία για την ασφάλισή μου και αυτά. Γάμισέτα ρε, γάμισέτα. Τέλος πάντων, όλα καλά. Εφόσον παιδιά κάνω τα πράγματα που με κάνουν ευτυχισμένο τέλος πάντων, όπως είναι αυτό, είμαι καλά, εντάξει, όλα καλά. Γεια σου ρε Ηλία, συνονόματε. Zelda θα παίξουμε. Α, που είπες για Zelda, η Ιορδάνη. Δείτε τι μου στείλανε παιδιά για να σας κάνω ένα unboxing βίντεο για το Switch. Δείτε τι μου στείλανε. Αυτό εδώ για το Switch για να το κάνω unboxing. Παιδιά. Θα σας κάνω ένα ωραίο unboxing βιντεάκι σαν αυτό με το τακαμούρι. Λοιπόν, από την επόμενη την εβδομάδα. Ετοιμαστείτε. Αγγελάκο, τι κάνεις φίλε μου, Αγγελάκο, τι κάνεις, τι κάνεις φίλε μου, μου λείψες. Η αλλαγή διεύθυνσης είναι δύσκολη διότι παιδιά, σε οποιαδήποτε δημόσια υπηρεσία θες να κάνεις αλλαγή στοιχείων πρέπει να τους πας 500 χαρτούρες ως αποδεικτικό, συν το να συμπληρώσεις και τις αιτήσεις. Και τρέχω σαν παλαβός. Εδώ παιδιά για να δείτε, έχω παιδιά τη χαρτούρα μου έτοιμη εδώ. Δείτε πόση χαρτούρα έχω. Έχω τη χαρτούρα μου έτοιμη εδώ για να πάω αύριο στο ΙΚΑ και να κάνω τις αλλαγές αυτές. Διάφορα πατέντα. Γάμισε τα. Θα παίξουμε τώρα η Ιορδάνη Κακουλίδη. Don't worry, be happy. Αγγελάκο μου, τι κάνεις, πώς πάνε όλα. Τόσες ήταν οι σημειώσεις μου. Γάμισε τα. Ναι, γιατί θέλουν και ταυτότητα και λοιπά και τον άλλο και φωτοτυπία ταυτότητας έχετε. Α, δεν έχετε, πάρτε το μπούλο καλέ μου κύριε και έλατε μετά. Όχι, στο ΙΚΑ παιδιά, το ΙΚΑ και
ο ΑΕΔ, ΔΥΠΑ, είναι οι δύο μοναδικές, όχι, ψέματα. Το ΙΚΑ είναι η μοναδική υπηρεσία στην οποία πρέπει να πας εκεί. Πρέπει να πας εκεί. Για να βρεις παλαιότερα ένσημα, για να κάνεις ανανέωση του βιβλιαρίου υγείας, όπως θα κάνω εγώ αύριο, πρέπει να πας εκεί. Ο ΔΥΠΑ είναι λίγο καλύτερος, η ΔΕΗ είναι κάπως καλύτερη, αν και πάλι έπρεπε να πηγαίνω από εδώ και από εκεί και να παίρνω δικαιολογητικά από το ΚΕΠ, επειδή δεν μου τα εκτύπωνε το site και έπρεπε να πάω ΚΕΠ. Αλλά δεν έχουμε εντελώς ξεφορτωθεί την παλιά παραδοσιακή χαρτούρα παιδας. Ακόμα. No. Diabolica Lamoglio. Hello, καλό μου Lamoglio. Θανάση, τι κάνεις Θανάση? Οπότε παιδιά δεν έχουμε ακόμα ξεφορτωθεί τη χαρτούρα. Παιδιά, όταν ήμουνα 20 ετών και δούλευα σαν υπάλληλος λογιστηρίου και με στέλνανε παιδιά σε ΙΚΑ, σε εφορίες, σε ΟΑΕΔ, τι χαρτούρα μαλάκα τότε που δεν υπήρχε, που τότε ηλεκτρονικό δεν υπήρχε τίποτα. Και να πηγαίνω στις δημόσιες τις υπηρεσίες για να υποβάλω τη φορολογική τη δήλωση της εταιρείας και να περιμένω στην εφορία σε ουρές που να πηγαίνει απάνω στον δεύτερο και εσύ να περιμένεις από κάτω στο ισόγειο ως έξω και να περιμένεις σιγά σιγά ώσπου να ανέβεις Άστο. Yeah, I speak Greek. Καλά είμαι διαμπολικά λαμπογιο φίλε μου. Ενώ Θάνας και λέω διαπολικά. Διαπολικά λαμόγιο. Έλληνας είσαι. Άστα αυτά. Μίλα ελληνικά. Άντε. Έλληνας είσαι. Λοιπόν. Γεια σου ρε Ράφα Game. Για να μην ζητά, η Ελλάδα που θέλω, είναι μια ζωή. Λοιπόν, για πάμε να ξεκινήσω μένα. Τι είπατε ρε Θανάση και λες Ηλία? Μία μου θέλετε να ανεβάσω το stream και στο Twitter. Είσαι ο Άρης. Έλα ρε Άρη, εσύ είσαι βρε. Έλα βρε. Τι λέω ποιος είναι. Παιδιά, το Lies of P πότε βγαίνει? Ναι παιδιά, έχουμε να παίξουμε και το Lies of PP, Λοιπόν, πάμε παιδιά για το game. Skipper, θέλει πολλή δουλειά το να πάρουμε το Star Eagle.
Το να πάρουμε το Star Eagle θέλει πολύ δουλίτσα. Διότι άμα είναι ένα διαστημόπουλο το οποίο είναι πιο μεγάλο από το τέτοιο, από το, πώς το λένε, από το υπτάμενο λιλί, αξίζει, γιατί το υπτάμενο λιλί είναι λίγο στριμωγμένο. Η Γούλφη, παιδιά, δουλεύει και σπουδάζει ταυτοχρόνως, οπότε δεν έχει χρόνο. Ναι, τον Rise 12 Δεκεμβρίου θα... Ω, μπράβο! Θέλω και εγώ να πάρω αυτό, αλλά τώρα μου ήρθε μία ΔΕΗ κουκουσαϊδόν και τώρα να το πάρω σκατά. Οπότε, επειδή έχω κάνει τα πιο πολλά quest, οπότε πάμε σήμερα, άμα είναι, να πάμε να βρούμε τη διαστημοπλιάρα. Τράβεξ και σε ευχαριστώ, καλέ μου φίλε. Μάλλον σε Ελλάδα το μενού του, όχι, σε πληροφορώ ότι το βρίσκω πολύ βολικό. Κοίταξε, το μενού από το μενού του PlayStation είναι τέρμα πιο βολικό, καλέ μου φίλε. Έτσι. Τέρμα όμως. Το μενού του Xbox, έτσι όπως το έχουν κάνει, εμένα τουλάχιστον με έχει βολέψει full. Το παλαιό το μενού του Xbox ήταν που δεν το μπορούσα με τίποτα. Δεν το άντεχα με τσίποτης. Για να δω, έχουμε ήχο εδώ πέρα. Oh yes, έχουμε ήχο, πάμε. Δεν το άντεχα με τίποτα. Το μενού του Xbox ήτανε απέσιο. Ήθελα να το πετάξω έξω. Γεια σου, Νίκο Τζόφιλε. Λοιπόν, και έχω μεγάλη απορία να δω τι ποιότητα που θα έχει και το stream με τη νέα γραμμή. Γι' αυτό σήμερα έχω ανεβάσει το bitrate και να δούμε. Έχω 0,1% το frames. Λοιπόν. Έχω quick resume. Update το Starfield. What? Πότε βγάλανε update τα λαμόγια? Το κάπα τι είναι? Ποιο κάπα? Το κάπα είναι kick. Το κάπα είναι το kick το οποίο το έχουν μπλοκάρει στην Ελλάδα. Αλλά εγώ συνεχίζω και κάνω stream στο kick. Γιατί το kick φημολογείται ότι θα βγάλει κάποιο πακέτο που θα δίνει λεφτά στους streamers με την ώρα. Οπότε αν το κάνει αυτό, δεν θέλω να το χάσω. Γεια σου Τζέο Κωνσταντίνε, γιατί λέγεσαι Κωνσταντίνες και λέγεσαι Νίκο Τζέο? Έχει εντωμεταξύ, παιδιά, το Starfield ένα patch για άπειρο loot. Ένα bug. Ωραία, παιδιά, πεινάω.
Ναι, τα mod της κονσόλες λέει από το 24, από το Γενάρη του 24. Α, οκ, βρε, go, φίλε, οκ. Μια που μιλάμε για go, φίλε, go, θέλω με το νέο το Gears of War, φίλε, πρέπει να μας το δείξουνε. Ανυπομονώ. Και πρέπει σε playthrough κάποια στιγμή να ξαναπαίξω και το 5. Το Texas Massacre είναι ωραίο, αλλά θέλει πιο πολύ content. Θέλει πιο πολλά maps. Έχει μόνο 2 maps αυτή τη στιγμή. Δεν. Gears of War. Πάμε ρε WLG, σου έχουμε ό,τι καλύτερο, φίλε μου. Και εγώ ένα νέο Gears το θέλω πάρα πολύ. Το Gears of War 6 ήταν πόσο επικό. Για μένα τα αγαπημένα μου Gears είναι το 2, το 6 και το 3. Αλλά το 6, το 5, sorry, το 2, το 3 και το 5. Έχω παίξει το Blasphemous 1, έχω ζητήσει κωδικό για το 2, αλλά δεν μου στείλανε. Ω, στην Gamer, αγόρι μου, σε ευχαριστώ, γλυκέ μου, στην Gamer, σε ευχαριστώ πολύ. Τι ωραίο αυτό το ελιξιράκι. Στην Gamer, ισχύει ρε Νάσο και στην Gamer ότι είναι πολύ δύσκολο πλέον να μαζέψετε σπελάκια. Το Under the Waves πρέπει να το ξαναπιάσουμε, παιδιά, και να το τελειώσουμε σε stream. Είναι πάρα πολύ ωραίο και το αφήσαμε στη μέση. Κοσμοτέ είμαι, Κοσμοτέ, παιδιά. Κοσμοτέ δεν αλλάζω. Το Hellblade 2 και εγώ το περιμένω, αλλά όχι και τόσο, επειδή το πρώτο με είχε ψιλοφρικάρει σε κάποια σημεία. Κάπως. I missed you. Oh, you missed me? I missed you too. You're still so tense. Normally, once we're alone, your shoulders relax. They're... Τι είναι εκεί πάνω? Άρα, στέκτε.
Πάμε στο υπτάμενο ρηρί. Word is the Borealis, you know, DJ? Well, she's moping around because she lost something important. Κι άλλο quest, βεβαίως, κι άλλο quest. Εννοείται. I do not get paid enough to deal with stuff like that. Τους βρίσκεις μέσα από τα quest. Καλό το Baldur's Gate, θα το ξαναμπαίξουμε κάποια There is στιγμή. little question that region has some influence here in Neon. I wonder how Mr. Bailey feels about that. Packaged food? Check. Neurolamps? Oh yeah. Boost packs? Got those too. What? Μπορούμε να μιλήσουμε σε αυτόν γιατί. Για να δούμε λίγο. I've had enough, Rosa. Siegart's gone too far this time. Oh no, this again? James, you have to let it go. Let it go? Why should I? Every time he pays NSEC, he enables them, Rosa. He's telling them it's okay to blackmail us. It's ridiculous. It's the way things are, James. There's nothing we can do about it. All right. I just wish things would change in the city. Poor James. He's been so out of sorts lately. Hey there. Welcome to Newell's. Welcome to Newell's. If you're looking for any specific goods, Rosa and I guarantee we'll beat Sieghart's lousy selection every time. Sieghart's, what's that? Sieghart's Outfitters? Oh, come on. You don't have to pretend you haven't been to his poor excuse for a store off of Bayou Plaza. Rosa Newell is my wife. We own this place together. Oh, I don't have a problem with this place. My problem is Siegert himself. That man has absolutely no respect for the business community on Neon. He skips merchant meetings and refuses to participate in any of our group buys. Worst of all, he pays off Neon security to keep his place safe. You don't have a choice. A lot of the merchants in Neon belong to a small merchants alliance. It's nothing formal. It's just a bunch of us getting together to air our grievances and watch each other's backs. Τι εννοείς και εδώ που είναι ο Λιάγος σε ένα χώρο έχουν κάτι τύπους που μπορούν να έρθουν μαζί σου αλλά έχουν μικρά αστέρια. Τι εννοείς? By standing up to the lowlifes who come in here expecting me to just hand over all of my money. I refuse to be run out of business or be forced to pay protection. Καλά με βρε Μάριον Τσίο, είναι πάρα πολύ ωραίο. Yeah, sure. If all you care about is yourself. Every payment Siegert makes validates Neon Security's corruption. He's setting a bad precedent that many merchants are forced to follow. Anyway, sorry. I know I can get a little intense about these things. If you'll forgive the outburst and have a look around, I'm sure you'll find something you might want to buy. So many water towers and goes to him. What's with you and Rosa? I arrived in Neon almost, 20 years ago? I had gotten a job at Xenofresh through a friend and started working on the loading docks. After a few years, they moved me up to Kazanbass processing, and that's where I met Rosa for the first time. She was my supervisor, but we hit it off right away. What in a bag? It wasn't long before we decided to quit Xenofresh, get married, and start our own business. We've been in love ever since. I'd say the majority of the guards are rotten, and the few who aren't simply take a paycheck and look the other way. They have Neon completely under their control.
The Freestar Collective's own security doesn't even maintain a presence here. If it wasn't for the Freestar Rangers outpost, there wouldn't be a shred of justice in this entire city. Δεν είναι ο Tyrion από το Game of Thrones αυτός, ρε. Oh. Okay. Yeah. That'd be extremely helpful. Δεν είναι ο Tyrion. I honestly don't know Αλλά what to say. κάτι μου θυμίζει η φωνή του, ισχύει. Fair enough. Just be careful when you're dealing with Sigurd. He can be surprisingly unreasonable when he's cornered. Άσκορα είναι... Οκ. Αυτό είναι... Maybe I did. Maybe I didn't. Information isn't usually free. Για να δούμε. I don't usually package pieces of intel, but maybe I could. Okay. Yes. I don't know much, but I did have one of my freelancers tail the seller back to his place. Sleep Crate 1. Let me write down the unit for you. Now, James, I don't want you to get upset. Oh, yeah? His Majesty decided to come down from his throne and walk amongst us peasants? What did he want? He said he wanted to personally thank us for our contributions to the city and hopes for our continued support. Thank you for that host! Τι έγινε? Typebeats.com. Τασάρα TV! Thank you for that host! Αδερφέ μου, Τασάρα TV, ευχαριστώ πάρα πολύ για το Ranting. Prohibited! Τασάρα TV, ευχαριστώ αδερφέ μου, Τασάρα TV, να είσαι καλά φίλε μου. Σε ευχαριστώ, Τασάρα TV. Πού είσαι ρε αδερφέ μου, τι κάνεις, πώς είσαι? Πού είσαι ρε φίλε μου? Πώς πάμε στο υπτάμενο λίγο, στο... Ευχαριστώ ρε παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ για το raid. Να είστε καλά όλοι, thank you και ευχαριστώ πάρα πολύ από το βίντεο μου τον Τασάρα TV, ο καλύτερος. Got the call someone's power kept going out. What it was? A heat leech as long as my leg. Ugh. Ευχαριστώ πάρα πολύ το φίλο μου τον Τασάρα TV. Να είσαι καλά αδερφέ μου. Κάτσε, είναι... ναι, οκ. Crimson Fleet is ever. Here at Stroud Eklund, we know the power of harmony. Each of our unique starship models is constantly crafted by the Emporium. Neon's premier feather of whole baked coffee flavors. You're making your own way on your own time. Space. Gilbeck, where your credits were. Και μου είπε ότι αυτή η στολή, αυτή η στολή που μου λέτε, αυτή η στολή που μου λέτε είναι καλύτερη από τη στολή του Μάντης. Αμάν, πού είμαι εδώ, τι είναι αυτό? Αμάν, τι είναι αυτό? Get some Aurora and let loose. Go and get yourself a drink. It's time to party. What the fuck? Μπορώ και εγώ να ανέβω και να χορέψω. Για να χορέψω. Having fun?
Πώς χορεύουμε. American Bar. Έτσι χορεύεις ρε. Να δεσμενώσουμε. Ωραία. Τι είναι. Security's got its eyes on Saburo Okadigbo. That guy's trouble for the status quo, if you know what I mean. Πω, Θεέ μου, quest εδώ πέρα, τι γίνεται της πουτάνας. Τι γίνεται ρε φίλε. Don't you have something better to do? Εγώ εδώ τι έχει. Don't make my job any harder. Nothing to report? Nope, nothing. Slow day so far. We'll see some action soon. Whoa! What? Never look in the mirror and wish you could see another version of you. Now is the time. Here when you're ready. The hotel will lie. Please, shit, no, it's not. Is a fictionalized account of effects. Πρέπει να πω ότι αυτή είναι και γαμό της πόλης, είναι και γαμό της πόλης. Κάτσε ρε παιδιά, πού είναι ρε παιδιά το διαστημόπλιο μου, πού είναι. Είμαι και over encumbered. Πού είναι το διαστημόπλιο μου. Πώς πάω, πού είναι, από εδώ είναι. Από εδώ είναι το διαστημόπλιο μου. Από εδώ είναι. Ωχ, κολλήσαμεν. Φρακάραμεν. Το game κόλλησεν. Ωχ, κόλλησε. Game κόλλησες. Και πες μου ότι φορτώνεις και ότι δεν, παιδιά, νομίζω ότι κόλλησε. Game is stuck. Στακά. Στακά game. Στακά. Οκ. Άντε πάλι. Στακά το game. Έλα ρε, θα χάσω όλα τα quest ρε εσύ που πειρά. Έβγα πρόσωπο στο πίνια πάνω μου παρακάρεσε ποτέ δύο πίνια το... Ναι, εντάξει τώρα. Και ένας θεός δεν ξέρει τώρα που θα μου το έχει αφήσει. Επειδή δεν κάναμε save πριν. Εκτός και αν σου κάνει save αυτόματο όταν παίρνεις τα quest. Για να δούμε. 9 και 22, 9 και 25. Οκ. Αν δουλέψει. Όταν βγαίνεις πόρτες, για να λέει 9 και 22 πρέπει να το έχει πάρει. Καλό μου, έλα. Φόρτουστε. Load my game. Κάτσε, η άσπρη στολή δεν είναι αυτή που έχω απάνω μου. Για να δούμε τώρα.
Ναι, πρέπει να τα έχει πάρει τα από αυτό και εντάξει. Catherine Lucian keeps demanding we look into her husband's murder. Murder. Yeah, right. Hysterical old broad. Κι άλλο quest. Τέλεια. Cause any trouble? And I'll drive you straight. Each of our baristas undergoes enhanced training. Speak with me only if you have what it takes to do tracker work. Τι είναι αυτός? If you come to talk about bounty hunting, I can answer questions. If you want to pick up a bounty job, go to the local mission board. Be warned though, if you think this work is for making a quick credit, you may not be cut out for it. It takes skill, precision, and a willingness to risk your life. What's the Ravage Alliance? I do, but I do not share these stories, for it is not a job to be celebrated. I've seen them beg for their lives. Try to pay me not to bring them in. Έχω Max Lock, I'm proud of all the έχω. lives I've taken. Να πάω να την πάρω άμα είναι. Is kill or be killed. Each bounty represents a desperate person unwilling to face justice willingly. They do not play by the rules. Remember that. We are bounty hunters. We are hired when someone evades the law or some other form of justice. It is up to us to find them and bring them in, alive or dead. Οπότε να πάω παιδιά στο lodge και θα τη βρούμε τη στολή, έτσι. Bounty hunting is not easy work. It is not for those simply wishing to make a quick credit. You must be sure of your abilities or you will not live long enough to collect. Τα στον δρόμο τι κάνεις καλά που φίλε. Seem insistent. Find Trackers Alliance missions at the local mission board. Ωραία, για να δούμε. Πού είναι το mission board για να έχουμε καλό ερώτημα. Stay safe. Stay wary. Πού είναι το? Εδώ είναι. You need a pick-me-up? At Terra Brew, we've got you covered. I know you. The free-wheeling space outside. Ωραία, πάμε να πάρουμε τη στολή αυτή. Welcome, off-worlder, to the Hotel Volai. Your home away from home, here on Neon. Ουα, τέλεια, πάρε quest, Ηλία, πάρε quest. Πάρε να έχεις quest. Για 15 χρόνια, πάρε quest, Ηλία. Να έχεις quest ως το επόμενο αιώνα, Ηλία, πάρε quest εδώ πέρα. Να έχεις εδώ πράγμα. Και εδώ έχει quest. Αυτό τι είναι, self-service bounty clearance. Α, είναι για να μου βγάλει το bounties. Reactive bench, oh. Go out, have your fun, live your Yes? best life. We'll be here when you're ready. The Hotel Volai. Sleep. Whose motives are unclear. Although we have not been able to track down specifics crafted by a seven systems best engineer. Περίμενε, πού ήταν τώρα το όξο. Anywhere in the galaxy. Terra Brew. Enjoy a cup right now. Ναι, επειδή έχω βάλει κάποια mods στη στολή, θα δούμε αυτή τη στιγμή για το αν παίρνει τα mods κανονικά. You really going to walk on by? Πού? Miss out on a chance to experience Euphorica? We have everything you want out of Neon. Euphorica. Come in right now, and you may even have a chance to experience our exclusive member. Κάτσε παιδιά, sorry. Τι είναι το So what do you Euphorica? say? Are you ready to feel Euphorica? Μήπως το Euphorica είναι κανένα μπορντέλο? Oh my... Okay, let's settle this once and for all. Velocity or Chimera? You kidding? Chimera, all day. Why do you think I'm here? I don't know. Chimera's nice, but Velocity, that will get you hammered. See, you just proved my point. Down your third velocity, and you're out cold. By the third Chimera, Nothing you're beats floating on getting frickin' zoned in the cloud members' nine. lounge. I don't know about you, but that's where I'd rather be.
Yeah, I guess you're right. Where the hell did Micah learn to mix a drink like that anyway? Well, let's face it, some people are just gifted. Take it easy. Παιδιά, τι ωραία μέρη για το παιχνίδι, γάμο τι μου. Hello, Gomeniul. Oi, hello, Mika. Welcome. Please, make yourself comfortable. I can offer you a drink, or perhaps you're here seeking access to our members' lounge, where you can enjoy your Aurora experience in peace. Aurora. Members' lounge. Customers choose our lounge because they desire a more relaxed and sedate journey as they experience the joy of Aurora. Aurora που τους δίνει τα πολλά τα δώρα. No blaring music, no crowds, no chaos. The mood here is specifically crafted to allow a full range of mindful self-exploration. Σας αφήνουμε στο μαγαζί μας να κινητό στο μαστούρι ή μαστούρα γουστάρετε. Ναι, άστο. Άλλη φορά. Now sit back, relax and unwind. Bye. Πάω στο σκάφος μου. Παιδιά, η ποιότητα του stream είναι καλή. Μάλακα, εδώ είναι άλλο μέρος εντελώς. Τι είναι εδώ? I'd be making a fortune if they let us fish for Chasm Pass. If I have to eat fish for dinner one more time, I think I'm going to lose it. Τι είναι εδώ ρε παιδιά, εδώ δεν είναι. What is this? Μαλάκα, αυτή είναι μία από τις πιο υπέροχες πόλεις που έχω δει ποτέ μου ρε μάγκες. Τι γαμάτη πόλη, καλύτερη και από το Cyberpunk ρε. I'm hanging in there. Right now, I've got a few fires I have to put out at work, but hey, if life were simple, it'd be boring, right? Παιδιά, είναι μία από τις πιο ωραίες πόλεις που έχω δει ποτέ μου, αλήθεια, Αλλά δεν ξέρω ακόμα πώς θα πάω στο σκάφος μου ρε μάγκες. Και δεν μπορώ να κάνω teleport. Yeah, I know this place stinks. Can you believe Xenofresh charges us a licensing fee to fish their meal? Underbelly. Α, εδώ είμαστε. Όχι! Εδώ είναι άλλο μέρος. What the fuck? Τι είναι εδώ ρε μάγκες? What? I would hope for the sake of these workers that after a while get used to the smell. Είναι τα ψαράδικα. Τα 7 ανοίγουνε. Ω, τι είναι εδώ? Κομπόστα Δελφίνι. Τέουνε τα ψυγεία, κομπόστα Δελφίνι και τίποτα δεν θα μείνει. Πάτα Ελένα. Ναι, δεν μου το δείχνει το σκάφος. Α, μου το δείχνει το σκάφος. Όχι, δεν μου το δείχνει το σκάφος. Όχι, μπορούμε να το κάνουμε πολύ πιο απλά και πολύ πιο εύκολα. Πατάμε τις αποστολές. Εδώ, σε all map. Τι εδώ είναι? Πού είναι αποστολή ρε?
Ωραία. Και τώρα θα μου δείξει ακριβώς για το που να πάω. Ασανσέρι, έλα τώρα, πάρε με απ' το χέρι. Να πάμε για ποτά. Ασανσέρι. Are you going to apply for the job? I don't know. And those 100 other people will say the same. Ωραία, μία γριά. Dreams will always be out of reach for those who refuse to step toward them. Γεια σου, Invincible. Έλα από εδώ πρέπει να πάμε. Υπόψη, έκανα τρομερές αναβαθμίσεις στο υπτάμενο λιλί. Πλέον είναι πιο μακρύ το λιλί από πριν. Γιατί του έκανα πολλές αναβαθμίσεις, παιδιά. Το έκανα του μπανέιρος. Ο υπτάμενος ο λίλαρος είναι πιο μακρύς, πιο μεγάλος, πιο αποδοτικός. Ζυγίζει ο λίγον τι παραπάνω, αλλά το έχω κάνει τούμπανο. Very beautiful. Κάτσε, αυτή εδώ η σαρδελοκοπέλα, τι ήθελε, κάτσε. Thank you for that host. What? Typebeats.com. Thank you for that host. Στάδε φίλε μου, Στάδε, ευχαριστώ πάρα πολύ για το raid, Στάδε, να είσαι καλά. Ευχαριστώ καλέ που Στάδε για το raid. Αντρέτζα. Here, I have something for you. Yes, well, it seemed like a good idea. Σου αρέσω, I saw it earlier and thought you might like it. Or find it useful. Or, well, whatever. Thank you for thinking of me. Of course. We are partners, are we not? I will keep an eye out in the future. And if I see something, I might hold on to it for you. Αυτή είναι ωραία, μ' αρέσει, ενώ... We have not yet had a moment to talk about what happened to you at that place. Temple? I am not sure what to call it. In all my time amongst the stars, I have never heard of such a thing. What do you think that place was? Τι είναι αυτό το πράγμα? Nor I suspect anyone else who has ever lived. Is that presuming too much? Certainly it is too soon to speculate about who built it, but how can we not? After what you experienced, do you have any insights? Yes, he was, I didn't see this to send up a brochure. Maybe. It is hard to argue, but the implications... I am sorry. After what you have been through, I should be asking about you. Are you all right? Have you felt any side effects? You think there will be side effects? How can any of us know what will happen? This is the definition of unprecedented, is it not?
A cynical person might suggest that in itself could be a side effect. But for now, we will just assume you have been very fortunate. The artifacts that temple this new ability you have acquired, clearly they are all connected. This is all so much bigger than we realized. You are right. Now we have even greater reason to press forward, to learn more about what is at work here. Και να δούμε και το λίγο. Greetings, Captain. Always a satisfying moment. Let's go, Lily. Lifting off. Και αυτή ωραία φωτό, την πέτυχα. Ναι μωρέ, και εγώ τις φέρεις αγοράσω, αλλά τώρα έχω κάνει πάρα πολλά πράγματα παιδιά με το crafting. Λοιπόν, μου είπες να πάω στο lodge. Στο lodge για τη στολή. Λοιπόν, για πάμε στο lodge για να βρούμε τη στολή, παιδιά. Πάμε στο lodge για το στολέ. Alpha Centauri. Πάμε να δούμε, θα τη βρούμε τη στολή εκεί. Δεν έχω κόντρα μπάτσο. Scan complete. You're cleared to land at New Atlantis. Λοιπόν, να δούμε που είναι η στολή αυτή, παιδιά. Πρέπει να μπορώ να την ανοίξω. Για να δούμε. Again, Στου Lodge. who do you think will be the first to ask us questions? Mateo or Noel? Δεξιά. What? I really thought you'd understand where I'm coming from, Sam. Well, okay, fine. Let's see what he says. Τι έγινε, ρε παιδιά? Hey, you have a second? Sam and I were just having a discussion, and I wanted someone else's input. I think it's more accurate to say that you and I have now both been cornered, but sure. I'd like to, you know, get in shape, do some working out. So I asked Vladimir for some tips, and he basically said weightlifting was a bad idea. Weightlifting? Are you sure that's what he said, or is it just what you heard? Κάνει weightlifting. Anyway, so I wanted to get Sam's opinion on it, and he pretty much said the same thing. Okay, since now you've been fully roped into this, let's all just take a step back. I had simply pointed out that if you take a look at Mateo, weightlifting isn't necessarily the first thing that comes to mind. I was wondering whether there might be a better option for him, and just sort of musing in general about the idea of sticking to things you're inclined to, versus going out and trying something completely new. Well, what's your take on it? You think it's better to stick to what you know, or to take any opportunity to try something that's maybe outside your comfort zone?
Well, there you have it. That's what I've been saying! Anyway, thanks. I think I'm gonna try it. And don't worry, I'll be sure and ask Vladimir for pointers. Okay, let's go. Hey, we'll Τα λέμε support you no θανάτους. matter what. Just don't want to see you get hurt is all. Yeah, I know. Thanks. Λοιπόν, μου είπες να πάω στα δεξιά. If I need a spotter. Λοιπόν, πάμε από εδώ, είπες, και η στολή που είναι, βρε. I don't see έχει στολή. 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 Όπα. Να, αυτή είναι. Περίμενε. Παιδιά, θα κάνουμε δύο πράγματα. Αυτή είναι, έτσι, ωραία. Θα κάνουμε, παιδιά, ένα ωραίο save. Κάνω quick save. Μην ρίξουμε τη στολή, παιδιά. Sorry, θα παραγγείλω κάτι να φάω γιατί πεινάω. Πεινάω, παιδιά. Λοιπόν. Συγχωρήστε με, αλλά πεινάω. Πάρω καμία σαλάτα, ρε παιδιά. Μπα. Κάτσε ρε.
Και παραγγελία. Ευχαριστώ Γιάννη, φίλε μου. Για να δώσω πόση ώρα θα μου έρθουνε. Ξέρετε παιδιά τι παίρνω σε πίτα και μου αρέσει πάρα πολύ? Κοκορέτσι. Ναι, μη με σκοτώσετε. Λατρεύω το κοκορέτσι σε πίτα. Λατρεύω παιδιά το κοκορέτσι σε πίτα και αυτό το σουβλατζίδικο κάνει κοκορέτσι σε πίτα, παιδιά. Λοιπόν, το τηλέφωνο μου είναι εδώ και περιμένουμε. Ναι, παιδιά. Το κοκορέτσι είναι έπος, παιδιά. Το κοκορέτσι είναι το πιο ωραίο πράγμα στον κόσμο για να σκεφτείτε ότι όταν ήμουν μικρός δεν μου άρεσε καθόλου. Μετά όμως, φίλε. Λοιπόν, πάμε. Unlock. Ωραία Παναγία μου. Άμα το ξεβιδώ... Πες μου ότι μπορούμε να το ανοίξουμε, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Ναι, φίλε. Hope you can succeed at that before we are discovered. Καλά. Μαρκ. Για να δούμε. Έχει καλύτερα base stats, ισχύει. Περίμενε όμως. Πρέπει να τις βάλουμε mods. Γιάννη μου, δεν σε ξέρω καλά ακόμα για να κάνω mod. Πού είναι το Spacesuit Workbench? Λοιπόν, Mark 1 Pack, τι mods παίρνει? Shadow Protection, Oxygen Reserve. Δεν έχω ξεκλειδώσει και πολλά mods ακόμα. Mark 1 Space Helmet. Μαλάκα πόσα mods παίρνει! Gravity Composites για βαρύτητα. Αλλά πρέπει να ξεκλειδώσει και πράγματα. Heavy Shielding. Μαλάκα πόσο ανεβαίνουν τα stats. Άμα βάλεις το Heavy Shielding. Explosive Shielding, Ballistic Shielding. Ανεβαίνουν πάρα πολύ τα stats στη στολή αυτή, άμα τις βάλεις μοντάκια. Και το Spacesuit τι παίρνει? Και αυτό παίρνει σίτο. Ναι ρε, αυτή η στολή παίζει να έχει την καλύτερη προστασία από όλες τις στολές. Optimize Servos, τι κάνει αυτό? Oxygen goes for sprinting, αυτό είναι γαμάτο. Και εδώ heavy shielding.
Ωρε το ceiling, ρε, δεν θα σε σκοτώνει τίποτα. Γαμάτο, φίλε. Ωραία, εντάξει. Το θέμα είναι ότι τώρα είμαι τίκα στο βάρος. Είμαι τίκα στο βάρος αυτή τη στιγμή, οπότε θα κάνουμε το εξής. Καταρχάς, μπορώ να φτιάξω εδώ κανένα first aid. Θα γάμω ό,τι θέλει η membrane. Αναλύγω από το ρατζίζει γάμω την πουτάνα μου. Πάμε. Αλλά τώρα εγώ που θα τη βάλω τη στολή, στον κόλλο μου, όχι. Κοιτάξτε να δείτε το τι θα κάνω. Μια που τη στολή που την έχουμε ξεκλειδώσει και δεν έχουμε κανένα θέμα, θα τη βάλω τη στολή πίσω στο mannequin και θα τη χρησιμοποιήσω μετά. Έτσι. Οπ! Τι κάνεις εδώ? Πού την είχαμε βρει? Από εδώ την είχαμε βρει. Πού την είχαμε βρει ρε τι στολή? Ρε! Εδώ. Μ' αρέσει που η στολή που έχει και βυσβυζιά πάνω. Λοιπόν. Store. Τώρα πάμε να φύγουμε. Να σε πάρω να φύγουμε στα λιγή άλλα μέρη. Μονοπρότσικε φίλε μου, μη σε φάνε στο καρτέρι. Είσαι καλά. Αλλά πρέπει, παιδιά, να κάνουμε το encumbrance. Πρέπει, παιδιά, να κάνουμε κάτι με το encumbrance και να αυξήσουμε τα αυτά που μπορούμε να κουβαλήσουμε τόσο πολύ, έτσι ώστε αυτό το encumbrance να μην μας ταλαιπωρεί και να κάνουμε πιο γρήγορα τα quest. Γιατί κατά ψέματα το encumbrance μας έχει λίγο πρίξει το λιλί μας. Και τώρα. Οξυγόνο. Πρέπει αυτό να το κάνουμε για να ανεβάσουμε το encumbrance. Εδώ, encumbrance. By 50 kilograms. Πιτώ γύρω, σε περιμένω, έλα εδώ, που σε θέλω, με έχει κόψει λόρδα, έχω κάνει ένα στομάχι σαν ρόδα. Πιτώ γυράκι μου, έλα εδώ, σε μένα που τόσο σ' αγαπώ, έλα εδώ για να σε φάω και μετά όλα θα τα γαμάωσω. Έλα εδώ πιτογυράκι, να μου λιγδώσεις το αντεράκι. Πιτογυρό μου, έλα εδώ, σε παρακαλώ.
Βασικά θα πρέπει να πάω να πουλήσω τίποτα ρε παιδιά. Πόση σαβούρα έχω απάνω μου, για να δω. Ουα, πόση σαβούρα έχω πάνω μου. Πόση σαβούρα έχω πάνω μου. Πόση σαβούρα έχω πάνω μου ρε. Ουα, δεν έχω πολύ σαβούρα παιδιά. Πρέπει να πάω να πουλήσω. Έχω πολύ σαβούρα, πρέπει να πουλήσουμε πράγματα παιδιά. What? Παιδιά, είμαι τρελός. Παναγία μου. Αυτό είναι ωραίο μαλάκα. Για να το πω αυτό που δοκιμαστικά. Πάμε. Any adventure you can fly away from. Time to leave this place behind. Retros firing. Orbit stabilized. Τι, αν βλέπω όπλα με τι, με advantage. Κάτσε εκεί, τι γίνεται? Αυτή ωραίο διαστημόπλο. Πώς φοράει αυτό, για να δω. Ωραίο. Κάτσε, πού είναι αυτή? Ω, κοπέλα. Please tell me you're here to help.
not to try and steal my ship. No, Yeah, well, if you want to keep that badge, then don't get any ideas. This old girl and I have been through a lot together. I was tracking a crew of outlaws that's been preying on merchant ships. Bastards got the drop on me. I ran them off, but they got a few good hits in. As you can see, I ain't in much shape to make repairs. We need to get you to any of those ships still in the area? No chance. They took as much of a beating as I did. Well, outnumbering me 3-1, I'd like to point out. I'll be fine once the pain medication kicks in. The priority right now is the ship. Can't do my job without it. Just patch her up enough to get to Hopetown. The rest can get fixed up there. Whatever. Don't need to ask for that, I'd have helped you anyway. Since you're new, here's a lesson for you. Rangers look out for each other. Always. Never hurts to have reliable friends. Λοιπόν, ωραίο σκάφος έχει ρε αυτή. Να τις κλέψω εδώ τι έχει. Τι έχεις εδώ. What is this? I think you may be trying to take a little too much on. Literally. Okay. Φτιάξαμε αυτό. Τι άλλο θέλει μάθαμε τις ψυχές. Έτοιμο γι' αυτό. Και αυτό. Αλλά καθόλου κι εγώ ένα τέτοιο με καλό σκάφος ρε παιδιά. Το υπτάμενο λιλί είναι πολύ μικρό λιλί. Θα μου δώσετε με ένα τέτοιο μεγάλο σκάφος. Thanks. That should get me home. Ξέρεις πόσα side quest έχω κάνει εκτός stream. Άπειρα. Good. There aren't many of us out there. So it makes all our lives easier when we can help each other out. Now let's talk about those outlaw ships. They were pretty beat up, so I don't think they got real far. But if they make it back to their hideout, I might never find them again. We can't let that happen. They look to be heading for Polvo's moon Miatha. Good hunting.
They were pretty beat up, so I don't think they got real far. But if they make it back to their hideout. Πιο πάνω. Nope, here we go. Hi, fun. We're loose. εσάς όμως θα κάνω ένα ωραίο πατέντο πάνω από λιγάρια μου. Engines. Τώρα δες τι θα σου κάνω, μάνα μου. Έλα στον παππού, έλα στον παππού, έλα στον παππού, έλα στον παππού. Τη Mayday. Έλα στον παππού, έλα στον παππού. Έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ είπα. Άστα παππού, άστα παππού. Έλα μωρέ, θέλω να πάω. Fuck it. Πάρουμε λίγο τα ωραία τα πραγματάκια. Περίμενε. Μα
Περίμενε. Crimson Fleet Captain. Περίμενε. What? Τι είναι ο Crimson Fleet Captain? Α, quest. Και εκεί. Για περίμενε λίγο. Μην ψυχώνουμε με ένα σμπάρο 2 τριγώνια. Ναι, πακουιά. Engines. Enemy's propulsion systems offline. Dock. Τώρα Λιλί. All right, let's cycle that airlock and get aboard. Kill the crew. No! Τι Ήθελα να πάμε... Again, we are triumphant. Πού είναι η άλλη ρε παιδιά? Oh! Need a moment to walk that off? Πάει το πόλεμο. Γκολ! Ω, Beowulf, ωραίο αυτό το Beowulf, δικό μου είναι καλύτερο. Yeah, baby.
Always worth checking. Never know what you might find in their pockets. Oh, what is this? Oh. Τι είναι αυτό, παιδιά! Το θέλω. Το παίρνω. Δικό μου. Γαμάτο. Και επίσης κάτω είχε και ένα καλό Beowulf που δεν το πήρα. Όχι, παιδιά, ήρθανε τα πιτόγυρα. Έρχομαι.
Ωραία για το... Γεια σου Raven. Τάντζιρο Κουν, τι κάνεις? Είδατε την ώρα που ήρθανε τα πιτόγυρα. Ωραίοι. Για να δούμε. Το Cyberpunk φυσικά και είναι τίμιο, φίλε. Λοιπόν, θα μου επιτρέψετε να καθίσω να μασουλήσω, γιατί παιδιά έχω λιμοκτονήσει. Το γατί μου κάθεται εδώ και κοιτάει που τρώω. Το γατί μου το όμορφο, το γατί μου. Α. Γατί μου. 2 πήρα. Φάτο βρε. Φάτο βρε. Δεν θα αρέσει το κοκορέφι. Καλά, μην το καθάσεις το. Τι να σου κάνω γατί? Τι να σου κάνω γατί? Κάτσε βρε, πότε μπήκες βρε στο τελευταίο boss? Δικά τα reveal. Η γάτα εδώ πέρα δεν μου πολύ κάθεται, παιδιά. Βρε φάτο αυτό που σου πέταξε εδώ, φάτο, ναι εδώ. Γιατί δεν το τρως? Να το φας, φάτο. Είσαι βλαμμένο. Κρίμα το ωραίο. Δεν θέλει. Αύριο λέει Τασούλη, αποκάλυψη του Switch 2. Αύριο λέει Switch 2 αποκάλυψη αύριο. Γαμάει το κορίτσι και δεν το τρώει το γάτι.
Ευχαριστώ, παιδιά. Ωραία, παιδιά. Εξωγήινη, Άσε μάθω χαρά, ναι. Κάτσε ρε, λες για τους εξωγήινους που λένε οι Μεξικάνοι ότι βρήκανε. Τώρα παιδιά να παίξουμε τα σπιτάκια. Number 2. Αου. Έλα πατάτα, ξεκόλλα από ποτηλαδοκόλλα πατάτα, σε παρακαλώ. Μπαρμπασάβη, καλησπέρα φίλε.
Λοιπόν, λες το Cyberpunk να κάψει τα PC. Πλάκα θα γι' αυτό. Raven. Oh, Raven, thank you για το VR. Oh my god, thank you, Raven. Oh my god, Raven. Oh my god, thank you, Raven. Α, Θεέ μου. Ευχαριστώ το Raven. Ευχαριστώ φίλε μου, thank you, thank you, thank you. Ευχαριστώ Raven, πάμε Titan. Thank you φίλε μου, thank you για τα άπειρά σου τα elixir. Ωραία Raven, thank you. Thank you φίλε μου. Λοιπόν, πάω το πιάτο μέσα, πάω να πληθώ και συνεχίσουμε τώρα με γεμάτες μπαταρίες. Το πάμε ως το τέλος. Τώρα που γέμισε το κιλάκι με σουβλάκι, θα γκαμίσω το παιχνιδάκι. Sorry. Πάμε.
Sorry για την απουσία μου, ήρθα. Έρχομαι. Έλα παιδιά, sorry. Συγχωρέστε με. Forgive me for leaving you like this. Δεν το έκανα επιτίδες. Αλλά πρέπει να πλύνουμε το πιάτο για να μην μας πλύνουν μετά εμάς. You understand. Okay. We are back. Όπα. Πολλά PC θα πάρουν φωτιά με το Cyberpunk. Κοίταξε να δεις. Σίγουρα θα χρησιμοποιεί όλα τα καινούργια τα τερτύπια. Ευχαριστώ, SD Gamer. Σίγουρα θα χρησιμοποιεί όλα τα νέα τα τερτύπια από τις νέες τις κάρτες της γραφικών, φίλε. Οπότε. Ήχος. Ρε. Ο ήχος μου καλέ. Ποιος φωνάζει? Τι εννοείς ποιος φωνάζει Κυπερίνο? Ποιον άκουσες? Ωραία, την κοπαλάμε. Και τους διαλύουμε το σκάφος, κάνουμε ένα αντόκι. Όχι, θα σου πω τι είναι. Είναι ένα παιδί, το οποίο είναι διανοητικά καθυστερημένο. Το θυμάμαι εδώ και χρόνια. Το θυμάμαι από μικρό παιδί αυτό και τώρα έχει γίνει κοτσαμάν άντρας, έτσι. Ο οποίος είναι διανοητικά καθυστερημένος και ζει μαζί με τους γονείς του. Και ζει μαζί με τους γονείς του σε μια πολυκατοικία που είναι απέναντι διαγώνια μας, οκ. Λοιπόν, αυτό το παιδί, μάλλον επειδή είναι διανοητικά καθυστερημένο τέλος πάντων, δεν ξέρει δεν επικοινωνεί όπως πρέπει και επικοινωνεί με το να φωνάζει μόνο. Και φωνάζει στο παιδί συνέχεια, πρωί, μεσημέρι, απόγευμα, βράδυ.
αυτό. Καλησπέρα Πέτρο Παουφίλε. Μου λέτε γιατί ο Ηλίας ο Μουστάκης έχει σταματήσει να μου μιλάει εντελώς. Γιατί ο Ηλίας ο Μουστάκης έχει σταματήσει να μου μιλάει ρε παιδιά. Νιώθω λες και κάτι του έχω κάνει ρε παιδιά και δεν μιλάει. Landing struts primed. Retros firing. Μπορεί να μην προλαβαίνει. Κατάλαβα. Smugglers always like to use HopeTech ships to resemble legitimate transports. I wonder how the company feels about that. Παιδιά, δεν έχω ξανάρθει εδώ. I don't want to hear any complaints. Rangers. I'm a ranger. Excuse me, a little test. A fair amount of business runs through Hopetown, and from what I understand, most of it is legal. All right, Adela. Deep breath. Oh, God. Right. Right. When I signed on to be a freight captain, I was expecting long hours and dull routes. And now I'm a hair away from being executed. Or worse. Tell him what's wrong. Where to start? So, I fly a rust bucket called the Markab for a small shipping line. It just started, really. We do bulk shipping, boring stuff like actuators and seed stock, and minerals. Have you ever had a standard, boring job just blow up in your face? That's not helpful. So I just got assigned to the Markab. The first shipment, slag steel, nothing special. As soon as I left Neon and got scanned, things got crazy. Spacers, Freestar security, the works. Everyone demanding I power down, hand over the contraband, or sometimes just firing first. I skipped the system, ditched the cargo, and have been running ever since. What are you shipping? I was just flying for my life. But some bad people want it. I'm getting to that part. Sorry. A tracker just landed and I just know he's hunting a bounty. Me. But the trick is, everyone knows the ship. But my info isn't in the database yet. All they got is my last name, Fahim. So if you go into the pit stop and claim you're Captain Fahim of the Markab, maybe you can deal with the tracker? Oh my god. Why would I do that?
How? A tracker? A member of the Trackers Alliance. You know, Bang Bang, Dead or Alive bounty hunters? Okay. How am I supposed to do it with the tracker? How do they know your name? Why would I do that? Πάρα πολλές ερωτήσεις. I don't know. I don't want anyone to get hurt, but he may not give you any choice. Listen, I just haul, well, garbage. But you, I mean, you're armed and look, well, awesome. I figure you could do a solid for the little guy, girl. Plus credits. I did mention the credits, right? Θα μου δώσει λεφτά, ωραία, πάμε. You are the best! This slate has everything they know about me. It's not much. Okay. He's the one with the cowboy hat. Just stay safe. Thank you. You're welcome. Ron Hope's the best thing that happened to us. Ron Hope is the best thing happened to you. You speak Mexican. Howdy. Hello. Keep an eye on your valuables. If you can't protect your own, you don't belong here. Puerta. We'd be dust, except for the factory. Γεια σας. Γεια σας. You made it. Those outlaws didn't give you too much trouble, I trust? I'm sure they didn't want to die any more than you did. It's a pointless and stupid waste of life, but they brought it on themselves. You've got good timing. A courier just came in from Aquila. The Marshal sends his regards along with a briefing on your case. I was surprised as hell to learn about the starship theft. Nobody said a word to me about it. Anyway, Mr. Hope can see us whenever you're ready. If you need to take a little time first, feel free. Let Mr. Hope know about the starship theft? No, and I can't get answers as to why not. I'm sure Mr. Hope has his reasons. His office is upstairs. He's in a meeting, but it should be wrapping up. Come on. Let's go. I have never liked Hope-Tech ships, though I suppose that is hardly the point of them. Ron isn't just the founder and president of Hope-Tech. He's on the Council of Governors. The Council oversees the Freestar Rangers, so don't rile him up. I've spent a long time trying to build a good relationship with Hope. He comes on a little strong, but there's a lot to admire about the man. Everything you see around you? Offloaders. Pretty much everyone in this town chose him for their livelihood. Can't begin to imagine the kind of pressure that must put on someone. All I'm saying is, try to show a little respect. We'll try. What's this? What's this? All the way up. Is it just me, or does every executive in the settled systems have an office on the top floor? I guess being above everyone makes them feel like they're, well, above everyone. Decision that's got to be made upstairs. Talk to Elaine about the scavengers. It's not a bad idea, provided we get a good deal. And I don't mean a fair deal. I mean a good deal. Remember, it's not just our bottom line that matters. We're also responsible for the welfare of everyone in the factory. We look out for our people here, Bridget. That's a point of great personal pride. Έλα ρε, αυτή κάθισε. Excuse me, Mr. Hope? Well now, the Freestar Rangers. At last! Damn good to see you. I think we're done here, Bridget. Bridget. Yes, sir. This is the deputy I told you about. Splendid.
Splendid! It's a noble calling being a Freestar Ranger. We certainly could use more of you. Okay. Μπορώ να το μιλήσω face to face. Let's get down to it, shall we? Time is money. I'm sure I don't have to tell you what an outrage it is to have a ship stolen right out of the factory. Justice must be done, and the sooner the better. Yeah, justice. Βρήκα στο ship στο Μοντάρα Λούλα. That's good news. I'll send my people over to bring it home. Of course, that doesn't mean your work is done. I want the thief found and prosecuted to the full extent of the law. The law. I'm sure I don't need to remind you of my position on the Council of Governors. Then, I trust that you know what I expect of you. Now, tell me that you've at least got a lead of some kind. How did they do the ship? Now, what happened after the ship was taken doesn't concern me. What does concern me is making sure that this doesn't happen again. Well, I'm not sure I can be much help, but I'll answer whatever questions I can. Okay, had it some help? Did anyone see the thief? Something unique about the stolen ship, yes. No, nothing at all. It was just a standard HopeTech cargo. Κάνουμε detective. Not that it didn't have great value, mind you. HopeTech builds some of the most durable and reliable starships in the settled systems. Now, you can bet my ships last twice as long as anything Stroud Eklund makes. Γιατί κανείς δεν αναφέρε την κλοπή? Because I told them not to. If word got out, it would do irreparable harm to our image. I'm in fierce competition with other starship manufacturers. Any sign of weakness could be fatal. What's more, every starship thief in the settled systems would likely flock to Hopetown and start planning the next heist. Ο thief είχε inside help. What? Nonsense! We vet our people thoroughly here. HopeTech holds its employees to the very highest standards. Nevertheless, I suppose I could have Cosette conduct a thorough personnel review. Okay. Rest assured, if we turn up any evidence that one of our people was an accomplice, I'll let you know. Okay. Γιατί κανείς τον κλέφτη? We questioned everyone who was in the building when it happened, and not one person seems to have seen anything at all. Frankly, I think that's both highly unlikely and more than a little suspicious. However, I can't deny there are times when the hangar is empty, so it's not inconceivable the thief could have slipped in unseen. Very well. I need you to understand something, Deputy. This town is home to men, women, and children who depend on HopeTech for a living. I provide jobs that put food on their tables and a roof over their heads. It's a responsibility that I take very seriously. If word gets out about the stolen ship, my investors will lose trust, and my workers will pay the price. I can't allow that. If more people know about the theft, your chances of learning something useful will improve. Someone might have seen the thief and could identify them. I considered that, but in the end, I deemed it too great a risk. I've chosen to place my faith in the Freestar Rangers instead.
I hope so. I'm sorry to interrupt, Mr. Hope, but there's been a development. Whoa. Not now, Cosette. I'm in the middle of something. But sir, we have new information. I've just received a report that the stolen ship was seen landing at Neon just after the theft. A breakthrough at last. Well, Neon. Deputy, it sounds like you'll be heading to Neon, which means I can get back to work. Remember what we discussed. Ωραία, θα σου κάνω ζημιά μπαστάρδα. Depending on you. Hey, can I get a word? Sure. Just keep it holstered. We'll get along fine. That wasn't as helpful as it could have been. Still, at least you know where to pick up the trail. State of play? What? PSVR 2? No. No, premiere tomorrow. Περίμενε. Πάω Twitter. Έχουμε State of Play τη Sony. Wait a moment. Πάω στο Twitter. Wait a moment, παιδες. Πάω Twitter. Complete Edition θα βγει στο PC. If you want... What's wrong? Περίμενε, παιδιά, ψάχνω. Να, το State of Play, Thursday, September 14th. Ωραία, αύριο θα έχουμε State of Play stream και Nintendo stream. Πάμε, Titan! Yes! Yes! George Zur και τόσο Σπανούδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αύριο State of Play stream και Nintendo stream. Θα τα ετοιμάσω από σήμερα. Ναι ρε φίλε, ναι ρε φίλε. Ναι ρε φίλε, ναι ρε φίλε. Hey, you there? Σκάσει. Τέλεια, παιδιά, αύριο. Λοιπόν, κάτσε. 2 PM PT του Greece. Τι ώρα είναι 2 PM PT? Έλα, μην γάμας έτσι. 5 PM. Το Lives of P. Dave the Diver θα το κάνουμε live. Περιμένετε. You awake? Wow. Ρε εσείς. Στις 3 τα ξημερώματα. Ρε μάγκες. Ρε μάγκες. Όχι, είναι στις 12 τα μεσάνυχτα. Οκ. Οκ, παιδιά, κάνουμε κάκι με τον νόμο. Ετοιμαστείτε, παιδιά. Θα πέσει ορολί, ενώ... Ωραία, οπότε εμείς, παιδιά, θα ξεκινήσουμε από τις 11 και κάτι. Το οποίο σημαίνει ότι μάλλον αύριο δεν θα έχουμε gameplay, θα δούμε το event της Nintendo. Θα τα ετοιμάσω και τα δύο τα stream από σήμερα. Θα δούμε το event της Nintendo και μετά, παιδιά, θα δούμε της Sony το βράδυ. Τώρα, για το αν θα παίξω κάτι ενδιάμεσα δεν είμαι σίγουρος. Μπορεί ίσως να το κάνω κάπως αλλιώς, να παίξω κάτι άλλο. Θα δούμε. Πάντως αύριο, παιδιά, θα κάνουμε stream, θα καλύψουμε δύο event. Το ένα στις 4. Το ένα της Nintendo θα... You there? Σκάσει, μωρή.
Θα ξεκινήσουμε τις Nintendo από τις 4:30, έτσι. Επειδή ξεκινάει στις 5 το απόγευμα, οπότε θα έχουμε παιδιά της Nintendo και θα έχουμε και τη Sony το βράδυ. Οπότε παιδιά της G αύριο θα περάσουμε πιτσούλα. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ όμορφα. Είμαι πολύ ευτυχισμένος. Όχι, και να σας πω γιατί με βολεύει αυτό. Θα έχω ξεμπερδέψει από τις γραφειοκρατικές της δουλειές που θα έχω το πρωί. Θα κάνουμε το απόγευμα το live της Nintendo και ενδιάμεσα θα κάτσω και θα δουλέψω στο βίντεο μου για το Σουκού, ώσπου να δούμε, ξέρετε, ώσπου να δούμε το βράδυ της Sony. Παιδιά, ψωγα. Τελεία. Πάμε. Let's hope. So, guess you're headed for Neon. There's a ranger stationed there. Name's Jalen Price. He's a little different than the rest of us. But Neon's a different kind of place. I'll send in Neon, I know. Good. That should help you avoid any unnecessary complications. Well, we've both got work to do. It was good to meet you, Deputy. Thanks again for helping me out up there. You're welcome. Yeah, the question of who helped the Starship thief is still an open one. Don't you worry. I'll keep an ear to the ground. You be careful in Neon. We might hit a new record in sales this month. Yeah, baby. Οπότε, τέλεια. Οπότε, παιδιά, αύριο θα έχουμε τέλεια στριμάκια. Παιδιά, διότι αύριο, παιδιά, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να δούμε και το Switch 2. Αύριο, παιδιά, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να δούμε και το επόμενο Switch. Είναι πολύ πιθανό, παιδες. Επιτελεστή, τι κάνεις? Άρε Ηλία Μουστάκη, δεν κάθεσαι να με δεις και στεναχωριέμαι, φίλε. Local security handles most problems here. I only get involved when it's something big. Workers like to play hard here. Michael, γεια σου, φίλε. Okay, hello. Ron Hope's a damned hero. Τι κάνεις, φίλε? As long as you keep the peace, you're good in my book. Α, με βλέπεις παράλληλα, οκ, νόμιζα ότι δεν με έβλεπες και λέω πού είναι ο Ηλίας, και το έλεγα και πριν. Δεν μπορούμε χωρίς τον Ηλία τον Μουστάκη στα stream εμείς, κυρίες και κύριοι, δεν μπορούμε. Captain, do you require my assistance? To be back in our own ship. Κοίταξε, κάτσε ρε Τάσο Σπανούδη, να σου πω κάτι, δεν πιστεύω. Ηλία Starfield, λιών. Escape trajectory plotted. Τι Παρασκευή, Ηλία, στα Starfield, αφού παίζεις στα Starfield, τι εννοείς ότι όχι? Παιδιά, τι είναι εκεί πέρα? Για να πάω λίγο εκεί. Για κάτι συμβαίνει εκεί. Α, μιλούν στον άλλον. Γιατί έχουν αλλάξει το σύστημα σε αυτό το game, Chris Party, για το πώς είναι το overcumbrance. Μπερδεύουμε και τους ηλίειδες.
Το καμίσταμε. Captain, our grab drive is fully repaired. Yes, of course it's repaired. Οκ, Ηλία μου, οκ. Ηλία μου. Ηλία μου, με την υγεία σου όλα καλά, όλα κομπλέ. Ανησυχώ για σένα, μην νομίζεις ότι δεν σκέφτομαι. Τι εννοείς πως μπορείς να το κάνεις εσύ? I will not get tired of that. This is Freestar Collective Space. Hold while we scan your ship. Alright, you're good. Welcome to Neon. Μπράβο ρε Ηλία μου, χαίρομαι καλέ μου φίλε. Έχω μπλέξει με τη μάνα σου που πρέπει να κάνει θεραπείες. Εγώ καταλαβαίνω ρε, μεγάλο χειρίο. Ωρε φίλε. Εκτελεστής, έχουμε όλα να σου πάνε καλά ρε φίλε μου. Όπο ρε φίλε μου. Τι τραβάει ο κόσμος, Παναγία μου. Τι τραβάει ο κόσμος. Μπράβο που πήγε σήμερα το πρωί για μπανάκι, ωραίος. Every smuggler I have ever worked with had a perverse affection for this place. I do not understand it. Λοιπόν, ξέρεις τι πρέπει να κάνουμε, Κρυσπάτρι, για να μας φύγει αυτό. Λοιπόν, πρέπει οπωσδήποτε, εδώ πέρα στα skills, πρέπει να ανεβάσουμε αυτό στο full. Εγώ έχω ανεβάσει τα 2 ranks και μου μένουν και άλλα 2. Πρέπει να ανεβάσουμε αυτά τα 2 ranks πρώτον. Και το άλλο το πιο σημαντικό είναι, πρέπει να βρούμε κάποια mods, άμα επενδύσεις εδώ. Εγώ αυτό παλεύω και επενδύσεις εδώ στα mods για τις στολές, κουλουπού, τότε ξεκλειδώνεις ability να φτιάχνεις mod που σου μειώνουν το βάρος το οποίο κουβαλάς, φίλε. Και πολύ σημαντικό, ανεβάστε παιδιά το security τουλάχιστον ως το rank 3. Δεν χρειάζεται ως το rank 4. Ως το rank 3 φτάνει. Και επίσης και το targeting control systems, παιδιά. Το είδα, Red Hood, θα το κάνουμε stream κανονικά, φίλε μου. Ετοιμαστείτε αύριο στις 11 και 4. Αύριο. Όχι, πώς είναι έτσι αυτός. Hey, I don't care who you work for. You can't just... Oh, you're the rookie, aren't you? Είμαι ο rookies. The one and only. Well, the marshal's message said you were following a lead about a stolen ship. Truth is, a lot of stolen goods flow through here. But this city is real good at keeping its secrets, even from us. Στην ουσία ένα χειρουργείο και ήταν μέσα μία εβδομάδα με σωληνά και έπρεπε να βγει
Ωρε φίλε, καταλαβαίνω γιατί και εγώ τη μάνα μου την έχασα από καρκίνο του μαστού, φίλε. Σε καταλαβαίνω απόλυτα. You can count on my help if you play by the rules. This isn't Aquila City. The badge doesn't carry the same weight here. The people who run this place aren't overly concerned about the law. Our job is to keep the peace, make sure the violence doesn't get out of hand. The last thing anyone around here wants is some hotshot deputy looking in every dark corner. You should take his words to heart. Who runs this place? That would be Benjamin Bayou. He's out to squeeze every credit he can from the people of this city. He doesn't much care who gets hurt in the process. He's also got a seat on the Council of Governors, which proves that if you've got enough credits, you can buy anything. Όχι, τα skills Chris Patrick θα έχουν μπει κανονικά όλα. Από πολύ πιο πριν. Άρα εκτελεστεί, χαίρομαι ρε φίλε. Υπομονή, εκτελεστεί, υπομονή, αυτά τα πράγματα τα έχω περάσει και εγώ με τους δικούς μου και θέλουν. Υπομονή, φίλε μου. Rookies. With an attitude like that, at least I know we will not be bored. Your stolen ship would have had to land at the spaceport. If it was right off the factory floor, it would have stood out. There's a guy I know, Billy Clayton, does maintenance work around the city and keeps an eye on ship traffic for me. I'll introduce you, but don't expect a favor. Even if it doesn't cost credits, nothing in Neon is free. Nah, I've got friends in high places, so to speak. I'm the son of a Ryujin Industries executive. Maybe you've heard of her? Name's Alexis Price. There's a sort of fragile peace here in Neon. It's better for everyone if the syndicates and the corporations coexist with minimum friction. Believe it or not, yeah, it was. My mother's an executive with Ryujin, so I grew up here. I volunteered for this post as much to keep the other Rangers out of trouble as any other reason. If some hotshot rookie took this job and started flashing the badge everywhere, it wouldn't end well. Of course. Neon's full of desperate people who have nowhere else to turn. For some, it's the drugs. For others, it's gambling. There are a lot of ways to lose everything in this city. My rule is simple. If someone brought it on themselves, I don't get involved. What's supposed to help people in need? Rangers are supposed to exercise good judgment. I'm one person here. I can't help everybody. The best I can do is try to protect the ones who are innocent. And believe me, θα το πούμε Γιώργο Αναστασίου φίλε, αύριο. Stay out of people's business until you can. Be willing to let the small stuff slide. Don't break up a fight unless it's getting out of hand. Most of all, don't assume that badge will protect you. Okay, let's go. Take me to Billy Clayton. Come on. Smart boy, φίλε μου, τι κάνεις? Ταχεία ανάρρωση στη μάνα σου, φίλε μου, εκτελεστεί. Εύχομαι μέσα από την καρδιά μου όλα να σου πάνε καλά. Yeah, I read all the reports. I learned quickly that in Neon, staying informed and staying alive are closely linked. What stood out to me was that you didn't lose a single hostage. No wonder the Marshal tried to recruit you right away. If he hadn't, it would have made him look like a fool, having some random stranger step in and do the job he couldn't.
Now, if someone tried to hold up a bank here, they'd become... I need to impress that upon you. Because the fact that you think justice is absolute concerns me, Deputy. It's never that simple. Justice can mean different things to different people, and laws can be interpreted and debated. The Ranger relies on judgment and intuition to do what's best for the people. Όσο καθαρίζεις, τι εννοείς? Άρα εκτελεστή, εύχομαι όλα να σου πάνε καλά, φίλε μου, εύχομαι όλα να σου πάνε καλά μέσα από την καρδιά μου. Εμείς εδώ είμαστε, σε αγαπάμε και σε υποστηρίζουμε όπως πάντα. Να είσαι καλά, φίλε μου. Μαλάκα, αυτή η πόλη είναι υπέροχη στα αλήθεια. Hey, Billy, got a second? What? Oh. Give me a good scare. I thought you were one of Goodman's people. Sure, far from it. Our new deputy here is working a case, and I thought you might be able to help. Take it away, rookie. What do you need? A stolen Tech ship, huh? Well, here's the thing. Neon's got no end of shipjackers. I see them come and go every day. It's tough for a guy to remember one from the other. Know what I mean? Everything in Neon has a price. Credits ain't really what I need. There is something you could do for me. If you ask me, there are better uses for credits. I can help you, but right now my life is in danger, and I haven't even done anything wrong. Freestar Rangers are supposed to protect the innocent, right? Alright, I admit I've got a bad habit or two. Okay. Look, I know your time is valuable. Here's a few credits for your trouble. Now, if you'll just hear me out for a second. I really need your help. You need my help? It's about my brother. He died while still in debt to a syndicate loan shark by the name of Emmett Goodman. Now, Goodman's coming after me to collect. He says if I don't pay up, I'm a dead man. An all too familiar story in this city. Yeah, but I never thought I'd be part of one of those stories. Did my best to stay out of trouble, but... found me anyway. Okay. Ας τον βοηθήσουμε. What's the talking about? The only one that matters around here. The Seoka Syndicate. They pretty much run the city. That being said, rumor has it that Emmett Goodman is on the outs, so they might not miss him much if he were to disappear. I swear it on my best set of wrenches. Goodman's holed up in one of the warehouses on Epside. The place is locked up tight, but there's a guard who watches the door. He's got the key. I'll stay with Billy in case Goodman's men come to collect. They're not stupid enough to tangle with me. Okay, let's go. Το 22 και 23, κοίταξε να δεις, για μένα το 23 είναι η πιο απέσια μου χρονιά, αλλά και το 22. Γιατί το 22 ήταν που το τρόπο σταμάτησε να μας δίνει λεφτά, παιδιά, από το πουθενά, έτσι. Κατευθείαν έτσι. Αλλά εντάξει. Αλλά το 23 που αναγκάστηκα να αλλάξω σπίτι και να μετακομίσω. Κάτι μίσο που είχα στην αρχή από το Constellation, νομίζω τα έκανα τα έκανα και πήρα την πρώτη μου super power. Αλλά τώρα κάνουμε αυτό το mission για να πάρουμε ένα νέο σκάφος.
Το είδα καλέ μου Dead ότι θα το κάνουμε αύριο stream. I heard Ranting's robot killed a few disciples who tried to break into the Ετοιμαστείτε. store. Serves them right. Gangs are damn menace. Yeah, and you know the disciples aren't going to take it lying down. Ένα τσουρός και το κλειδί λέει. Hello there. How are you holding up? Just taking things one day at a time. Okay, unlock. How quickly can you get that done? Done. Terminal stocks. Okay. Oh shit. Τον εκβιάζανε. Okay. Okay, που θέλει να πάμε τώρα. Έχει από εδώ πόρτα που να πηγαίνει μέσα. Shit. I'd be making a fortune if they'd let us fish for chasm bass. Φρουρός εδώ. Rather be doing this than getting things done. Πόρε φίλε μου, διαβητικό η μάνα σου, πόρε φίλε μου. Παιδιά, εύχομαι όλα να σας πάνε καλά μέσα από την καρδιά μου. Και υπομονή παιδιά, υπομονή στις δυσκολίες, δυστυχώς, πέρα από τις ενέργειες που κάνουμε για να τις ξεπεράσουμε, το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι υπομονή παιδιά. Δυστυχώς. This is private property. You'd better keep walking. This is private property. Worthy. Nah, I don't think so. Neon's got a ranger, and you ain't him. Do you now? You don't know what you're talking about. Mm-hmm. I can't. You think you scare me? Maybe you've got hearing problems. I don't know. I said you ain't getting in here, and I meant it. Now get lost! As long as you behave yourself and don't overstay your welcome, I don't see the harm in a quick visit. Here, this will get you in. Okay.
Oh. Hello. Oh my god, who are they? A new customer, perhaps? No, someone who's gonna kick your ass. Well now, always happy to have a visitor. Tell me, what brings you by, friend? Little light on credits, are you? What else are we doing here? Oh, it's just a modest enterprise, really. You could call me an importer and exporter. Inherited the trade from my daddy. But Grand Yoshi sure θα you το ain't δούμε. hear about my business. It's awful kind of you to intervene on my behalf, but I think I have the matter well in hand. Thank you all the same for your concern. I do not find that very amusing. Bill does not hear about this. Now that's where you're wrong. Cal agreed to my terms, including collection from family on the event of his passing. It ain't my fault he dragged Billy into it. But make no mistake, that's exactly what he did. What's your stake in this anyway? I need one small village, I'm helping out. Well, I'm afraid that's just none of my concern. Yeah, I'm a persuade. Then offer me something I want, and I'll consider it. You got something, and something's better than nothing. That is true. Those to service. Yeah, I hope so. Okay. I'd like to think so. Tell you that's what I like to hear. Maybe we can work something out. Those from both winning here last time. I'd like to think so. Government gratitude might come down some take it on you, but Could be beneficial. okay, looks good. Well, that ain't wrong. Okay, πάμε. I suppose I could make an exception. It's just this once, you understand. Just promise me you'll keep my compassionate nature a secret. Folks might Το είδα try to Samurai, take θα το κάνουμε stream αύριο. Okay, nice. Έχει εδώ τίποτα για loot. Εδώ μια πορτούλα, ωραία, έχει εδώ πέρα. Τι έχει εδώ, παιδιά, αυτός? What? Don't like the way you're looking at me. Παιδιά, αυτός εδώ πέρα έχει ένα ωραίο loot. Τι loot έχει αυτός, ρε παιδιά, εδώ, τι κρύβει? Λοιπόν, παιδιά, θα κάνουμε test. Θα κάνουμε ένα ωραίο test, παιδιά, μισό λεπτάκι λίγο. Θα κάνουμε ένα save.
up already. Εδώ ρε παστέ. Running low. Μπράβο. Για να δω, τι loot είχε πάνω αυτός. Απλά θέλω να δω, παιδιά, τι loot έχει απάνω, τι έχει μέσα και μέσα στο τέτοιο. Τι έχει εδώ? Παπάρια έχει. Οκ, νόμιζα ότι έχει κάτι καλό, αλλά τελικά έχει μπουρδες. Πάμε. Εάν Grand Yoshi αύριο δείξει στον GTA 6, θα πω την πλάκα της ζωής μου. You better watch it. Shut up. Έχω ζητήσει κώδικο για το Spider-Man 2, αλλά δεν ξέρω αν θα μου στείλει η Sony. Ξέρετε την κατάσταση, παιδιά, που τρέχει με μένα και με τη Sony, έτσι. Οπότε δεν είναι τίποτα. Σίγουρο λυπάμαι. Over at Keltco. She's too good for Neon. Sounds like she's trying to help someone or something. Honestly, I kind of tuned her out. Πόρε φίλε, quest ήδη που έχει να πέσει εδώ μετά. Goodman's with the syndicate, but he's on the outs. Dealing with him won't cause ripples. Did you talk to Goodman? Same to forgive it dead. Yeah. Figured he wouldn't want to make an enemy of the Freestar Rangers. Glad the badge still means something around here.
The Syndicate doesn't worry all that much about the Rangers. I think our new deputy here is just a real smooth talker. Okay, time for me to keep my end of the bargain. The woman you're looking for is named Grace Early. Stealing ships is her line of work. She usually comes here to sell the goods. Rumor has it she just finished a job for some mercenary outfit. She's been throwing money around, so must have paid well. I know her. When she isn't out on a job, she's a regular at Madame Sauvage's. That's on the upper platform. I'll back you up. Θα παίζει ξύλο, πάμε. Is there a type of weapon combat tech won't make? All day, right? Take it easy. You want the stuff or not? I'm still interested, but you're asking almost double the going rate. What? You think this stuff falls from the sky? Look, I've bought Aurora on the street before, and I've never paid this much. I am zoned out of my Still mind cheaper right than now. buying it at the Astra Lounge. Now, this is the last time I'm gonna ask. Then I'm walking away. Do you want this stuff or not? Fine, fine. I'll transfer the credits and you can leave it in the usual place. Hey, I wasn't I'm doing busy. anything. You want the good stuff? Try somewhere else. Ω, Παναγία μου, τι γίνεται εδώ. Αυτή είναι η Madame Sauvage. Aurora, it's a mood. You feel me? Well, look who's here to spoil my day. Hey. Madame Sauvage. New customer. Bienvenue. Before you order, I have 2 simple rules you need to know. Oh, this is my place. That means everyone in here is under my protection. You don't mess with them, they don't mess with you. If you're buying drinks, you better have cash. Madame Sauvage does not offer credit. Good? Ça c'est bon? Ça c'est bon. Oh, well, thank you very much for the compliment. I'm told my family tree traces itself back to Europe, on Earth. Specifically the region known as France. A long and proud history. Finally, someone who listens and does what they're told. A rare commodity in Epside. I like you already. Your rules are duly noted. Thank you for explaining them at the outset. So, what can Madame Sauvage get you? Have you come to try velocity, perhaps? Or do you prefer Μπορεί something with a little ναρκωτικές less? παίζουν εκεί. Do you want information? Go read a book. You want a drink? Talk to Madame Sauvage. That's how things work in my place. Okay. We'll see you again soon, yes? Madame Sauvage. Love your fit. It may not work for some, but you Θα δούμε, φίλε wear μου. it like a champ. A Freestar Ranger, and his... What are you? A sidekick or something? Είμαι ο Freestar Ranger Deputy Titan. Well, I'm sure your mom is real proud. So how come I'm talking to the sidekick instead of the ranger? This is the deputy's case. Is that so? And you had to bring backup just for little old me? I'm flattered. Anyway, this ain't my first interrogation, so let's just get on with it. A time or two, maybe more. And yet here I am, walking free. Oh, I'm listening with rapt attention, Deputy. I'm guessing this is the part where you tell me that you've got questions and that you expect me to Τα answer. 40 TV, φίλε μου. That sound Πάμε, about Titan. right? I know so let's say, but you might tell me why.
Fine, yes. I jacked the ship. But look, I was just a contractor. I didn't even keep the ship. I gave it to some men. It was just a quick, clean job. I made sure nobody got hurt. Hey, all I did was provide them with transportation. They didn't say anything about where they were going or why. Look, I wouldn't have got involved if I thought anyone would be hurt. I've got no love for violence. Not asking questions is just as bad as giving consent. If that woman had been killed, you'd be an accessory to murder. Did you think about that? No, I guess I didn't. Enough small talk. Τώρα για persuade. It's not that simple. I hope I can trust you. I'm glad you understand the position I'm in here. Okay, now we're getting somewhere. You think I'm a pushover? Shit. I guess if I can't trust a Freestar Ranger, then I can't trust anyone, right? I was approached by a woman named Maya Cruz. Said she was a senior member of the First and that she had a job for me. She was working with someone inside Hope Tech and pitched me on the idea of jacking a ship right out of the factory. We were deep into planning the job when she had some kind of medical emergency. She said she needed surgery and would be in recovery for a long time. That was a few weeks ago. Haven't heard from her since. Why yet? You serious? Take your pick. Money, reputation, the thrill of it. All good reasons. Not long after that, I got a message from a guy named Marco. He said he was the money man for the First, and he offered half up front. Never met him directly, though. It was always through intermediaries and using encrypted slates. Got the feeling he was paranoid as hell. Do you have one of those encrypted slates on you right now? Yeah. Here. Take it. I'm done with all this. Anything else you want to know? Your location? No. Nothing at all. Left me feeling a little disappointed, given how well they paid me. Nothing, really. I was told when and where to meet them. They paid me what I was owed, and that was it. Okay. Not so much as a hint. I'll tell you. He's as cagey a fixer as I've ever met. Bankrolling the First must take a lot of money. Sure, he's got all kinds of side hustles going on. Yeah, sure. Next time you're at the Rock, you should give that encrypted slate to Ranger Alex Shadid. He's got a gift for cryptography. If anyone could crack that slate, it'll be him. I'm gonna head back. Good luck, Deputy. Then I'm free to go. Hey, you don't need to tell me twice. Okay. Yes, what? Let's get the fuck out of here. Τελικά αυτή η αποστολή αποδείχθηκε πολύ ντετεκτιβιλίκη. Whoa, whoa, whoa. Bad part of town, buddy. I'm gonna do you a favor. Head back to Bayou Plaza before the disciples. I'm gonna fuck all of you up. A gang. Worst gang there is. They'll stab you for kicks, taking bets on how long you squeal before you bleed out. And that's not a hyper whatchamacallit.
They seriously did that. Poor Ted. Hey, it's your ass, not mine on the line. Whole area's gone to hell. Us crate rats used to think the Ebbside strikers were awful, with all the muggings and shakedowns, but now that they're on the ropes, kinda wish they weren't just holed up in Madame Sauvage's. Streets are getting bad. Real bad. I mean, yeah, they'll rob you blind, but at least they let you live. They're bad news, but compared to disciples, positive angels. Well, you'll find them at Madame Sauvage's. They're always holding auditions, as they call it. Looking for new blood. So, for being so helpful, chance for a donation. Come on, might be saving my life. What with the disciples and all. Have a heart. Hey, thanks. Look, I mean it. Go back to the plaza. Ain't nothing but shit and misery over here. Okay. Holy shit, αποστολές παντού! Αποστολές παντού, πω ρε φίλε, πόσες αποστολές. Αυτό το παιχνίδι έχει τον τελείωτο, θα παίζουμε Starfield για 100 χρόνια. Ωραία παιδιά, απίστευτο. Θα κάνουμε άλλα 20 λεπτά παιδιά και μετά κλείνω. Έχουμε μπροστά μας το Game of the Year, είναι πολύ πιθανό φίλε. Αλλά επιτρέψτε μου να πω ότι και το Baldur's Gate 3 που έπαιξα τις προάλλες είναι εκπληκτικό επίσης. Skipper, μετά από την αποστολή θα πάρω το νέο σκάφος. Captain, hello. I am... Off immediately, or are there other matters that require your attention? Lifting off now. Looks peaceful from up here, doesn't it? Θέλω νέο σκάφος, δεν κάνω καθόλου πλάκα. Είμαι στο quest line που ψάχνουμε το σκάφος το κλεβαίνω. Να δω μία στα missions, τι εννοείς? Άμα κάνω το κεντρικό mission,
των Rangers. Έχει ακόμα, σκατά. Άρα δίκως το κάνουμε αυτό. Everything good? I know Aquila City rather well. Perhaps better than I would like. Keep your nose clean. Last thing I want is to charge you for a DP. The rock is surprisingly well fortified. The early settlers here were quite practical. Έχει ακόμα 8 mission subparts. Με τίποτα. Hey, deputy. Sorry, παιδιά. Πόσο κοκάρνας τελείωσε το παιχνίδι και θα κάνω. Για να δω λίγο πως είναι αυτό το Starfield, το διαστημικό πλοίο. Για να δω λίγο στο Google. Starfield, Starfield, για να δω. Ωραίο φαίνεται σκυπερίνο. Αξίζει το quest line. Φαίνεται πάρα πολύ ωραίο σκάφος, όντως. Look who it is. Hey, I wondered when you might come by. I'm Alex. Nia's report said you were heading for Neon? I've always wanted to go there. What did you think? Oh, I can't fly anywhere. Issues with my Eustachian tubes. Being in a pressurized environment is like someone taking a laser cutter to the sides of my head. It's not great, but at least I can pretend to visit the party capital of the galaxy by having you tell me about it. Okay, the new deputy's all business. You ain't going to make Ranger tomorrow or something? Just a little joke there. Anyway, moving right along. So how'd it go? Turn up anything useful? Did he now? Well, in that case, challenge accepted. It's only a matter of time before I know every dirty little secret stored in this thing. Now, if you get any more of these, bring them to me. It helps if I can compare different instances of the encryption they're using. Just look for me up here. I have no life, so I'm not usually hard to find. It'll take as long as it takes. You can't rush a job like this. Τα λέμε Ηλία Μουστάκη, τα λέμε στα πήρανε live. Φιλάκια φίλε μου, καλή Ηλία Μουστάκη. I don't have to answer silly questions. You're counting on me. You know I outrank you, right? Please and thank you go a long way when addressing your betters, rookie. Ωραία, μιλάμε από εδώ, μιλάμε από εκεί, μιλάμε στον ένα, μιλάμε στον άλλο, μιλάμε από εδώ, μιλάμε από εκεί, μιλάμε τώρα. Πω, πολύ μπλε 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 μπλε. Κύριε Διοικητά, ήρθα. I need a word. Welcome back. Any luck finding out who stole that ship from Hope Tech? Grace Early? Yeah, I've heard the name once or twice. Φυσικά και θα έχει live την Παρασκευή, αλλά αύριο θα έχουμε 2 live, παιδιά. Ετοιμαστείτε.
You're off to a good start, but that's all it is. Δώσε μου κανένα μετάλλιο παράσημο. What did you learn from the starship thief? Well done, Deputy. Sounds like you've got a couple of new leads to follow up on. I have a guess who Marco might be. I served with Maya Cruz. She's a technical genius and an expert hacker. I could give you some background if you want it, or we can go straight to planning your next move. Yes, let's talk about it. They said she was a child prodigy, which probably explains her arrogance. Even so, she was fiercely loyal to Major Hull. I don't think she'd ever give him up. If you find her, don't expect her to cooperate. Πρέπει να ανεβάσω το Persuade. There was a mech driver in the 1st Cavalry named Marco Graziani. He came from money. When the 1st Cav got a reputation as the top unit, he transferred in. Rumor was that bribes made it happen. Marco had a knack for getting hold of anything we needed. There was talk the family fortune came from smuggling, and I believe it. He had this dream to become a wealthy businessman when he got out. But I guess that got put on hold when they locked him up. Like what? Most likely place would be the clinic. It's in Freestar Collective space and provides the best medical services credits can buy. They also guarantee privacy. So it's an ideal place for someone trying to keep a low profile. Ranger Ben Armistead is posted there. I'll send him an update on the situation. Around the time he got out of jail, we started hearing Marco's name in circulation. Word is he's heading up a smuggling racket. Based on what you've learned, I'd presume he's funneling his ill-gotten gains to the 1st. Ranger Autumn McMillan is out at Red Mile right now looking into the smuggling operation. I suggest you pool your resources. Yes, sir. Just remember, that's outside Freestar Collective space, so we've got no jurisdiction there. Okay. Your priority is to gather more intel about the 1st. What are they planning? Who are they working for? Where are they headquartered? Just remember that your targets were locked up because they were loyal to their unit. They think the Freestar Collective betrayed them. In other words, you ain't gonna get a warm welcome, so be careful. Good hunting, Deputy. Ακόμα και να βάλουμε λεβελάτα. Ωρε φίλε χαμός. Πρέπει ρε παιδιά να ανεβάσω στα skills στο Persuade. Γιατί άμα ανεβάσω παιδιά από όπου Παναγιά μου θέλω perks, έχω πράγμα να ανεβάζω, θέλω perks. Άμα ανεβάσω πρέπει παιδιά και αυτό να πάρω, το commerce. Άρα άμα ανεβάσεις το Persuade γίνεσαι τρομερός μετά. Αλλά και το stealth είναι ωραίο. Είναι τρομερό, πρέπει να κάνεις βασικά side quest για να ανεβάσεις τα perks. Λοιπόν, άρα παιδιά μου, εδώ τελειώνουμε. Τελειώνουμε εδώ πέρα παιδιά. Κλείνουμε το στριμάκι μου. Αύριο, λοιπόν, κάτσε λίγο να πάμε, θα το κλείσω, να κάνω ένα save. Λοιπόν, παιδιά μου, κλείνουμε. Αύριο θα έχουμε 2 stream. Θα κάνουμε τις Nintendo το stream στις 4:30 και μετά το βράδυ θα κάνουμε το stream της Sony. Οπότε αύριο θα έχουμε 2 stream για 2 events. Θα καθίσω και θα ετοιμάσω παιδιά τις ανακοινώσεις από σήμερα, οπότε για αύριο ετοιμαστείτε. Κατά τις 4 με 4:30 να κάνουμε ο λίγο χαμούλι και μετά παιδιά το βράδυ στις 11. Okay. Νομίζω ότι θα δούμε πάρα πολύ ωραία πράγματα, ανυπομονώ και ετοιμάζω και βίντεο για το Σουκού, όλα καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για σήμερα όλους,
Είστε καταπληκτικοί όπως πάντα. Και στο Kik και στο Τρόβο και στο YouTube. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Φιλάκια πολλά. Σας αγαπάω πολύ. Και πάμε Titan! Αλλά, ναι. Και θα πάμε και στο Τρόβο να δούμε αν θα κάνουμε κάπου ένα raid. Για μισό λεπτό λίγο. Κλείνω από το YouTube. Παιδιά μου, thank you. Thank you YouTube.